A le ngil zong vai na ihmut khawng suak kha vak ding to phat diam. An ne khit bel exercise piang kei de ve ma. A heng pizza khawng bel lemlem lel maw, sushi khawng. I Zo an taktak bel lem lo deuh ei ve dian ding maw. Tua ciang a dena i lot ngah lai a le hana dur set pen. Columbus nong pai uh a mat tei ah ding cihna hi. Hei le worship teng pai uh na maw, ding ciang unapna Sia Khai Bawi in neihsak hen a, la dawng khat tawh Pasian min phatna nei ni na. Tua mah in ah i tangvalte am nuam ngiat bang aw. Tangvalte. Tua zinte maw, zinte. Tangval teng pai dih bo, tangvalte. Numeite nih ana ci ni. Pai dih tangvalte. Zinte teng maw. Pai dih bo, pai dih bo. Hong king ko hol na. Hi lam, mipi lam, mipi lam. Ya, hi lam. Bawlung sui siam kua teng? A sui thei. Volleyball le le. Zawka maw. Nidang in ah zawka tun bel a le bel. Ci la khan maw. Ai le. Action hong lak dih bo ngoi, action hong lak dih bo. Volleyball tuni a no giat lian phai ve cin maw. Li pen a ka. Li pen a sat hi lian e. Tua in ah kituaksak lian ding maw. Hi lai ling kingual uh na. Ling kingual uh, li maw. Ling kingual uh na. A ka ten hi lam ngat ding, a sat ten zong kimai ngat ding maw. Kituaksak lian ding maw. Na kituak kei uh le bel hong hisak ding kai ve. Dena ya, Khaipu in mataw. Khaipu in hih thei ci ve maw. A hih thei le a hih thei lo tun hong lak dei. A man kei le pen bel. Kei zong nang dan a siam lo hih thei e. Khat, nih, thum. Oh. Sumpi, bang paka le. Mungpi, sorry, hi mai. Ya, ko a pa ma taki bang e. Khat, nih, thum, sat. Oh, ya, Mungpi na a ka ding pen ma ci dawh mawk e ciang. Amau sat ding pen dang, baya. Dal ding e. Khat, nih, thum. Oh, no da dal ciang diang lo maw. Khat, nih, thum. Lai se. Ya, a pa Khai pen a sat cin a worship lam a lam e maw. Mawk, mawk. Worship te worship mun ah, kimawl te kimawl mun ah. I dal tak ciang a khut lang khat tawh kidal, khut nih tawh kidal maw. Khat, nih, thum. Oh, ya. Nang na sat tak ciang. I sat tak ciang koi bang hi ya. A seng sawh, na lawmte happy mahmah maw. Kimawl tak ciang i hat tawp a kimawl vive hi hang e. Tua ciang na sat tak ciang a lut lian dia. Sat ding yang i bang kisat ding ba. Kici se ve. Khat, nih, thum, sat. Siam tawng maw keu ce. Tua nia bawlung suih dan maw. Bawlung suih dan. Bawlung suih dan. No teng pen bel. No teng gutama maw. Na lawmte nong suih sen no a bawh ding dan nong kinei bang maw. Hi lam ne ko, hi lam tawm ci khat. Tua ina i sut tak ciang a amau mun kisut lo ve maw. A mi du en ding a khem ding e. Khem ding. Veilam en ding a taklam sui ding sa maw. Nen ngi nge bo. A mi hla a man le man lo maw. Net na mun na sut le goal ngei lo ding. Ahi na le. Tua ciang ina no pen a mi pen ding a. Nang khem sawm maw, ken beng man di ci dan khat maw. Tua dan na mit uh kimawlsak ya ding. No goalkeeper. Goalkeeper cianga man ding mah hi le kilawm maw. Khat. Mungpi. Ready maw? Nang gutama ce ding keka ci bang. Gutama ce ding keka ci bang. Ha? Ke. Gutama na kal, na kal le bawh lunglut lian nei na kal maw. Gutama dahna om ning maw. Khat, nih, thum, sut. Mungpi uh siam pen zaw lai a. Zaw ngeu no ma bang. Khat vei lai. Oh. Oh. Sut nuam ta ke. Lawmpa khen na thak ke dan. Mungpi pen nidang a tua United bang a Tennessee team a kimawl ngei ni a. Hi mah a ve to. Na bawh dan bel kilawm. Siang ciang peuhmah hi ve. Khat vei maw. Ready? Na khawl, na khawl uh. Khat, nih, thum, sut. Ale, nang na kal ka man lo vai ve. Na kal, na kal le lut lian di ven. Tun no sut ding maw. No sut ding, no te goalkeeper. Goalkeeper te, goalkeeper te kal ka thei lo. En ngi nge di. Khat, nih, thum, sut. Oh, a lai sai. Siam tawh mawh kiu ce. Lungdam ei le, lungdam ei le. Khut bengna tawh maw. Khut bengna tawh lungdam ko nei, lungdam ei le na tuk kik bo le. Tun worship te na la, amau a tawh makaih in maw, kiapna khat nei ni na. A tawpna Sia Khai Bawi in ah hun hapna nei sak na maw. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawpna, nong lawpna, kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawpna, nong hopihna. Ka kisap pen Topa nangmah hi cia hi. Kisap pen Topa nangmah hi. Ka lunggulh pen nisim nong makaihna, nisim nong makaihna. Ka muh nop pen na mel, ka muh nop pen na mel. Na khut ka zak nop pen hun sim na aw te, nisim na aw khum te. Amen. Kong lunggulh hi Topa, lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawpna, nong lawpna, nong hopihna. Hun nuam pen ah ka om zong, hun nuam pen ah ka om zong, nang kong kisam. Nang kong hun neu pen ah ka om zong, nang kong kisam. Hun neu pen ah ka om zong, nang kong kisam. Hun sang pen ah ka tun zong, nang kong kisam. Hun sang pen ah ka tun zong, nang kong kisam. Hun niam pen ah ka om zong, nang kong kisam. Ka kisap pen Topa nangmah hi cia hi. Ka kisap pen Topa nangmah hi cia. Ka lunggulh pen sam nop pen. Amen. Hey, hallelujah. Kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawh nong lawhna, nong hopih. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawhna. Tua Kha Siangtho samin, Kha Siangtho aw, nangmah kong lunggulh hi. Tuni-in ah Topa kote na kul le ka tangsap na sakte, hong pulak khia nget ta ci-in biakpiak kiamna nei khawm ding. Hey, hallelujah, hallelujah, Topa. Nisimin ah Topa nangmah ompihnate kisam pha ung ei Topa. Thu dangdang sangin Topa nangmah lawmnate ngah seng in aw Topa. Hey, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, shalala, Topa. Oh, mun nuam pen ah kong Topa nangmah kong kisam uh hi Topa. A neu pen ah kong laitak Topa nangmah kong kisam uh hi Topa. Amen. Nangmah lawhna thakte mimal kim hong ngahsak in aw Topa. Ei, Topa nangmah na salpa tung pan ah Topa kul le ka tangsap sakte, nang le nang kipulak khia ngiat ta Topa. Jesu aw, Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi Topa. Oh. Ka kisap pen, ka kisap pen Topa nangmah ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muh nop pen na mel na khut mate. Ka muh nop pen na mel na khut mate. Ka zak nop pen hun sim. I lungsim khempeuh tua Kha Siangtho sam khawm ding hi. Kong lunggulh hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawhna, nong hopihna. Ute naute, khatvei Topa hoihna lungngai khawm lai dih ni. Tu zingsangin ah Topa hong sepsakna, hong hehpihna, eite tungah tu dong ciang mah tatsat loin ah ama itna hong piakna i thei khit hi. Bangzah takin ah Pasian in ah eite hong it hiam? Bangzah takin ah ama hong itna eite tungah hong pia hiam? Ute naute, tuni-in ah khatvei lungngai khawm lai ding hi hang. Topa, it tak lo, kei nong it zenzen, ci-in ah i Topa hoihna lungngai khawm in ah, gamdai takin ah Topa hoihna khatvei lungngai khawm lai dih ni. Halleluiah. Topa nang hoih ci. Halleluiah. Nang hoih ci Topa. Halleluiah. Oh, halleluiah, nuam ung ei. Topa Pasian, tuni in ah nangma thu nungtate Topa za kik lai ding ka hih manun Topa ka nuam uh hi. Tuni in ah Topa nangma hopihna a thakin ah za lai ding ka hih manun Topa ka nuam uh hi. Na nasempa na tapa nuntakna zangin ah Topa tuni in ah Topa nangma thuthuk nungtate ka sung uah Topa khaici bangin ah hong tuh kik ding na hih man Topa ka nuam uh hi. Ka zak ding uh nangma kammalte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Nangma kammal ka zak theih nading uh nawngkaisak thei kha ni nasepna teng khempeuh, kim le pam pan nawngkaisak thei a tuamtuamte khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia ngiat uh hi. Topa Kha Siangtho, kote tawh hong omkhawm inla, kote laizangah nangmah hong kibual inla, hong tualbial inla, kote laizangah mimal kimah Topa hong lawngkim ciat ta in. Ka zat lai ding uh hun le vai khempeuh ah Topa Kha Siangtho, na hong sep ngiat nadingte in nangma khut kuak muanhuai sungah na Tapa Jesu min khat bek suangin thu ngen kia vung Topa Pasian aw. Amen. Siapa i samna na i vekpi-in a khat vei khut beng ziahziah lai dih ni. An nek khit, sun an nek khit pen bangin hong zui se hi ta. Ihmut suahna in hong zui mate. Ahi zongin ah Kha Siangtho in ah ihmut hong suaksak lo ding hi ei guai. I zop kik ma in ah Siamah Cingcing tung panin ah maw, ama gen nop bangbangte ci panna ahi zongin ah amah hun tomno khat pia pak ni maw. Khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Amen. Tuni takin ah hih ci banga maw taw, hun hong piak Sia Nang No hi zong, hih tengah siate khempeuh maw taw, pawlpi mite khempeuh tungah lungdam ci in ah masa in ah hong gen nuam ing. Kei ka min Cingcing hi in ah Tulsa, Oklahoma pan hong pai ing. No tawh kimu khop maw taw, Pasian biakpiakna kizang khop theih manin ah ka lungdam lua hi ci pen zong hong gen nuam ing. Ka Zopau pen hih zah cin hi in ah. Kei pen Sia Mung Tawng in ah bang ci hiam cih leh ka u Suan Cing maw, Australia om in ah, amah in ah hong khem thei ai ve, siapa in ah, Sia Mung Tawng in ah. Kei ka min pen Suan Cing hi ci in ah mansak ci e ka u pen. Tua dan hi lo ding maw, kei bel. Pasian hehpihna tawh Tulsa om ahih ciangin Zopau pau lo phamawh ci ni. Ahih ciangin Pasian hehpihna tawh kei zong Zopau simsim in ah tun bel nidang sangin ah phattuam zaw maw hih pen. Tua ahih ciangin tun bel Kawlpau tawh tawmkhat hong gen ni in ah maw taw. ပိုပြီးတော့လည်း ထိရောက်အောင် ဖြစ်တယ် မဟုတ်လား။ နားလည်မယ်လို့ ကျမ ယုံကြည်တယ်။ အားလုံးနဲ့ တွေ့ရတာ အရမ်းဝမ်းသာတာ ဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ အားလုံးရဲ့ မျက်နှာက အရမ်းပြုံးတာ ဖြစ်တယ်။ ဝိညာဉ်တော်နဲ့ တကယ်ပြည့်ဝတဲ့ အသင်းတော်မှာ လာရောက်ပြီး ပါဝင်ခွင့်ပေးတဲ့ အသင်းအုပ်ဆရာမ စ၍ အသင်းသား မိသားစု တစ်ဦးချင်းစီတိုင်းပေါ်မှာ ဘုရားရှင် အထူးကောင်းချီးပေးပါစေ။ ဆရာက ခုနက ကျမကို ပြောတာ ဖြစ်တယ်။ ခဏလောက် မိနစ် 30 လောက် အချိန်ယူပေးလို့ ရမလားတဲ့။ ကျမက မိနစ် 30 ဆိုရင် ဒါ ကျမ တရားဟောတစ်ပုဒ် ပြီးနိုင်တာ ဖြစ်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျမ ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့် 2019 ကျမ high school ပြီးတဲ့နှစ်မှာ ကျမ high school မပြီးခင်မှာ ကျမ ဘုရားကို မေးတာ ဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော် ကျမရဲ့ နောက် step တစ်ခု၊ နောက်ရဲ့ လှေကားထစ်တစ်ခုက ဘာလဲလို့ ကျမ မေးတာ ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ အဲ့လိုမျိုး မေးဖို့ရန်အတွက် ကျမကို ဘယ်သူက သွန်သင်ပေးလဲဆိုရင် သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် ဖြစ်ပါတယ်။ အာမင်။ ကျမတို့ မိဘတွေဟာ ကျမရဲ့ မိဘတွေဟာ အရမ်းကို တာဝန်ကျေပွန်တဲ့ မိဘတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမ အမေဆို သုံးတန်းပဲ တက်ခဲ့တာ ဖြစ်တယ်။ သူ့အရာမှာ ကျမအမေက ဇိုဖြစ်တယ်။ Gilmore ကနေ လာတာ ဖြစ်တယ်။ တိုက်ထူလိုမျိုး ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ သုံးတန်းထိပဲ တက်ခဲ့တာ ဖြစ်တယ် အမေက။ ကျမမောင်နှမတွေကို အမြဲတမ်း ဘာပြောလဲဆိုရင် ငါသေသွားတဲ့အခါကျရင် ငါရော နင့်အဖေရော သေသွားတဲ့အခါကျရင် ငါတို့ဆီကနေ နင်တို့ကို အမွေပေးစရာ မရှိဘူး။ ပေးဖို့က တစ်ခုပဲ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါက သခင်ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားကို မိမိကယ်တင်ရှင်ပိုင်ရှင်နဲ့ ယုံကြည်လက်ခံဖို့ရန်အတွက် ငါတို့ အဲ့အမွေပဲ သင့်ကို ပေးနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့ ကျမတို့ မောင်နှမတွေကို အမြဲတမ်း ပြောတာ ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အခု ကျမ ကြီးလာတဲ့အခါမှာ ဘာကို နားလည်လာလဲဆိုရင် အဲ့ဒီအရာက ကျမတို့ တစ်ဘဝစာအတွက် လုံလောက်တာ ဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ လုံလောက်တာတင် မဟုတ်ဘူး၊ ပိုလျှံတာ ဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီမှာရှိတဲ့ မိဘ ညီအစ်ကို မောင်နှမတွေကိုလည်း အားပေးချင်တယ်။ သင် မိဘဖြစ်လို့ သားသမီးတွေရှိလို့ အမွေမပေးနိုင်လို့ တစ်ခုခုဖြစ်သွားရင် သင် တစ်ခုဖြစ်သွားရင် အမွေမပေးနိုင်ခဲ့မှာစိုးလို့ စိတ်ပူစရာ မလိုဘူး ဖြစ်တယ်။ သင့်ရဲ့မိသားစု၊ သင့်ရဲ့သားသမီးတွေကို ဘုရားကျောင်းနေ့တိုင်း ခေါ်လာတာကိုက သင့်ရဲ့သားသမီးတွေအတွက် ကောင်းချီး မြောက်များစွာ ရနေပြီ ဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဆိုတော့ ကျမရဲ့ မိခင်နဲ့ ဖခင်က အမြဲတမ်း ကျမတို့ မောင်နှမ ငါးယောက်ကို အမြဲတမ်း အသင်းတော်ထဲမှာ ဆွဲခေါ်တာ ဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ Full Gospel ကို ကျမတို့ ကနဦးကတည်းက ကျမတို့ ပါဝင်လာတယ်။ ငယ်ငယ်ကတည်းက ကျမအမ အငယ် အကြီးဆုံးပေါ့နော်။ အကြီးဆုံး အခု Australia မှာရှိတယ်။ အမ သူ ငယ်ငယ်ကတည်းက ကျမတို့ Full မှာ ပါဝင်တာ ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ သိတဲ့အတိုင်းပဲ ကျမတို့ ဒီ Full Gospel က အမြဲတမ်း ဆုတောင်း စာရှောင်ရှိတယ်။ လတိုင်း ပထမလမှာ 10 ရက် အမြဲတမ်း ဆာရှောင်တာ ပြည့်တယ်။ အမြဲတမ်း ခေါ်သွားတယ် မိခင်က၊ ကျမရဲ့မိခင်က။ ခေါ်သွားပြီးတော့ ကျမတို့ အစာရှောင်တဲ့အခါကျရင် သိကြမှာပဲ။ ကလေးတွေဆိုတာက အရမ်းနှောင့်ယှက်တယ်ဆိုတော့ ကျမတို့ စဉ်းစားတာဖြစ်တယ် တချို့လူတွေက။ ဒါပေမဲ့ အမှန်တကယ်တော့လေ အဲ့ဒီအရာက နှောင့်ယှက်ခြင်း မဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ အဲ့ဒီအရာက မသိမသာ သူတို့ရဲ့ ဒီကလေးတွေရဲ့ အနောက်ကနေပြီးတော့ ကျမတို့က သူတို့ကို ဒါဝိညာဉ်ထဲမှာ ဘယ်လိုပြည့်ဝနေတာလဲ၊ ဝိညာဉ်ထဲ ဝိညာဉ်က ဘယ်လိုအလုပ်လုပ်တာလဲဆိုတာကို လမ်းပြပေးနေတာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဟာလေလုယာ။ သင်ပေးနေတာဖြစ်တယ်။ သင်ရဲ့အသက်တာ တစ်နေ့ကြီးလာတဲ့ခါကျရင် ငါ့ရဲ့သားသမီးတွေ လမ်းမမှားအောင်လို့ သင်စိတ်ပူတယ်ဆိုရင် သင်ဆုတောင်း အမြဲတမ်းလာပါ။ သင်ရဲ့သားသမီးတွေကို ဆုတောင်းမှာ အမြဲတမ်းခေါ်လာပါ။ သင်မျိုးစေ့ကြဲပါ။ ဒါက မျိုးစေ့ကြဲခြင်းတစ်ခု ဖြစ်တာဖြစ်တယ်။ သင်မျိုးစေ့ကြဲလိုက်တဲ့အခါတိုင်းမှာ အပင်ပေါက်တဲ့အခါမှာ အသီးကိုစားရတဲ့အခွင့်ကို ဘုရားကပေးမှာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ အသီးကိုစားရတဲ့အခွင့်ကို ဘုရားကပေးမှာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ သင်ရဲ့မိသားစု၊ သင်ရဲ့သားသမီးတွေ ငယ်ရွယ်တဲ့ ကျမကို အမြဲတမ်း လူတွေကမေးတယ်။ ကျမကိုလည်း ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့် လူတွေက အရမ်းချစ်ပါတယ်။ ပြီးရင် အရမ်းလည်း ဘုရားရဲ့မျက်နှာသာလည်း ရတယ်လို့ ကျမ အရမ်းခံစားရတယ်။ ဒါတွေအားလုံးက ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်သက်သက်ကြောင့်ပါ။ ကျမမှာ ဝါကြွားစရာ မရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအရာတွေအားလုံးက ဘယ်ကနေစလာလဲဆိုရင် ကျမရဲ့မိဘနှစ်ပါးဆီကနေ စတာဖြစ်တယ်။ ကျမရဲ့မိဘနှစ်ပါးရဲ့ ကျမရဲ့အရှေ့မှာ ဘယ်လိုဆုတောင်းရမလဲ၊ သခင်ယေရှုနဲ့ ဘယ်လိုမိတ်ဆက်ပေးခဲ့လဲ၊ အဲ့ဒီအရာတွေကနေ စတာဖြစ်တယ်။ ဘာသာစကားမတူလို့၊ ကိုယ့်သားသမီးက ချင်းလိုနားမလည်လို့၊ ကိုယ့်သားသမီးက မြန်မာလိုနားမလည်လို့၊ အင်္ဂလိပ်လိုပဲနားလည်လို့ဆိုတာမျိုးတွေနဲ့ ကျမတို့ အများကြီး reason ပေးနိုင်ကြတယ်။ အဲ့လိုမလုပ်ပါနဲ့ မိဘများ။ သင်ကိုယ်တိုင် သင့်ရဲ့သားသမီးများကို သွန်သင်ပေးပါ။ သင်ကိုယ်တိုင် သင့်ရဲ့သားသမီးများကို ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားနဲ့ မိတ်ဆက်ပေးပါ။ အာမင်။ ယေရှုခရစ်တော်ဘုရားနဲ့ မိတ်ဆက်တဲ့အခါမှာ အရမ်းကြီးလည်း မလိုပါဘူး။ သင့်ကို ယေရှုခရစ်တော်ဘုရား ချစ်တယ်ဆိုတဲ့ အဲ့ဒီယေရှုအကြောင်းကို ပြောလေလေ၊ သူတို့ရဲ့နားထဲမှာ မျိုးစေ့ကြဲလေလေ၊ သူတို့က အသက်နဲ့ကြီးလာတဲ့အမျှ အဲ့ဒီအသီးက ကြီးလာပြီးတော့ နောက်ဆုံး သင်အသီးကို စားရတာဖြစ်တယ် မိဘတွေက။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမရဲ့ဘဝမှာ အခု ကျမ အသီးသီးနိုင်တယ်ဆိုတာက ကျမရဲ့မိဘတွေရဲ့ ကျေးဇူးအများကြီးရှိပါတယ် မိတ်ဆွေ။ ဒါကြောင့် ဒီမှာ မိဘများ ကျမပြောချင်တယ်။ အသီးကို စားချင်တယ်ဆိုရင် အခုကတည်းက သင် မျိုးစေ့ကြဲထားပါ။ သင်ရဲ့သားသမီးတွေရဲ့နားထဲမှာ အခြားအရာတွေ မပြောပါနဲ့။ အခြားမလိုတဲ့ကိစ္စတွေ မပြောပါနဲ့။ မျိုးစေ့အများကြီး ကြဲဖို့လိုတာဖြစ်တယ်။ နှုတ်ကပတ်တော်ကို အမြဲတမ်း ဖတ်ရွတ်ပေးဖို့လိုတာဖြစ်တယ်။ မဖတ်ချင်လဲ ဖင်ကနေ တွန်းကိုင်ပြီးတော့နော်၊ ကျမအမေဆို တုတ်ချောင်းနဲ့ ကျမတို့ကို အမြဲတမ်း ဘုရားကျောင်းမသွားဘူးလား။ ဒီမှာ တုတ်ချောင်းရှိတယ်ဆိုတော့ ကျမတို့အမေတို့ ဆိုတော့ အမြဲတမ်း တုတ်ချောင်းနဲ့ပြောတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ ရောက်ရောက်သွားတာဖြစ်တယ်။ ပြန်စဉ်းစားကြည့်ရင် အဲ့တုန်းကတော့ ကလေးဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကြောက်လို့သွားတာလေ၊ ပျော်လို့သွားတာမှ မဟုတ်တာ။ ဒါပေမဲ့ အခု တစ်နေ့ကြီးလာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒါတွေက အမှန်တကယ်တော့ ကျေးဇူးရှင်တွေ ဖြစ်လာတယ် ကျမတို့အတွက်။ မေ့လို့မရတဲ့ ကျေးဇူးတွေ ဖြစ်လာတယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဘုရားရှင်နာမတော် သာ၍ဘုန်းကြီးပါစေ။ ဆိုတော့ ကျမက ဒါက introduction ဖြစ်တယ်။ ကျေးဇူးတော်ပဲ အဲ့ဒါလည်းနော်။ ဆိုတော့ ကျမ ဒီနေ့ နှုတ်ကပတ်တော် အနည်းငယ် သက်သေခံတာလည်းဖြစ်တယ်၊ ပြီးရင် ဝေငှချင်တာလည်းဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ကျမတို့ ဥစ္စာကို ကြည့်ရအောင်။ ကျမ ဒီနေ့ ကျမရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကို မိနစ် 20 လောက်ပဲ ကျမ အချိန်ယူသွားမှာဖြစ်တယ်။ The power of speaking in tongue။ အခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်း၏တန်ခိုးဆိုတဲ့အရာကို ကျမ အနည်းငယ်မိတ်ဆက်ပေးချင်တာဖြစ်တယ်။ ဒီနေ့မနက်လည်း ဆရာက အများကြီးပြောပြီးသွားပြီဆိုတော့ အခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်း။ ဒီနေ့မနက် ဆရာက ဘာပြောလဲ။ အခြားသောဘာသာစကားဆိုတာက သင့်ကို ဟေလာမလာမလာ လာသင်ပေးလို့ရတာ မဟုတ်ဘူးနော်။ ကျမ ကလေးတွေကျောင်းမှာ ABC သင်ပေးသလို သင်ပေးလို့ရတဲ့ကိစ္စ မဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘယ်အချိန်မှာ သင်ဟာ ဝိညာဉ်တော်နဲ့ ဝိညာဉ်ဘာသာစကားကို ပြောနိုင်မလဲဆိုရင် ဝိညာဉ်တော်ကို လုံးဝယုံကြည်စွာနဲ့ လက်တွဲပြီးတော့ ဝိညာဉ်တော်၊ ကျွန်တော်ကတော့ အရှုံးပေးပြီ။ ဝိညာဉ်တော်ကပဲ ဦးဆောင်ပေးပါ။ ဝိညာဉ်တော်ကပဲ လိုတဲ့အရာတွေကို ဖြည့်ပေးပါ။ မလိုတဲ့အရာတွေကို ရှင်းထုတ်ပေးပါဆိုတဲ့အချိန်ကျရင် ဝိညာဉ်တော်က သင်ရဲ့အသက်တာထဲမှာ ပြည့်ဝလာမှာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ အဲ့ချိန်ကျရင် ဝိညာဉ်အသီးဖြစ်တဲ့ နောက်တစ်ခုကပဲဆို speaking in tongue အခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းက လာတာဖြစ်တယ်။ အခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းဆိုတာက အရမ်းကို တန်ခိုးကြီးတာဖြစ်တယ်။ ကျမ်းပိုဒ်တစ်ပိုဒ် ကြည့်ရအောင်။ 1 ကော 14:1။ ကောရိန္သုဩဝါဒစာ ပထမစာစောင် အခန်းကြီး 14 အခန်းငယ် 1 မှ 2။ မြန်မာလိုတွေ့ရင် မြန်မာလိုတူတကွ ဖတ်ရအောင်။ ချင်းလိုတွေ့တယ်ဆိုရင်လည်း ဖတ်လို့ရပါတယ်။ တစ် နှစ် သုံး။ ချစ်ခြင်းမေတ္တာကို မီအောင်လိုက်ကြလော့။ ဝိညာဉ်ဆုကျေးဇူးတို့ကို အလွန်အလိုရှိသည်တွင် ပရောဖက်ပြုရသောအခွင့်ကို သာ၍လိုချင်သောစိတ်ရှိကြလော့။ အကြောင်းမူကား အခြားသောဘာသာစကားအားဖြင့် ပြောသောသူသည် လူတို့အားမပြော၊ ဘုရားသခင်အားပြော၏။ သူ၏စကားကို အဘယ်သူမျှနားမလည်။ နက်နဲသောအရာတို့ကို ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ပြော၏။ ဟာလေလုယာ။ ဒီမှာဘာပြောလဲဆိုရင် ကျမတို့ဝိညာဉ်ဘာသာစကားနဲ့ပြောတဲ့အခါမှာတဲ့ ဘယ်သူမှကသင့်ကိုနားလည်မှာမဟုတ်ဘူးတဲ့။ အဲ့လိုပြောတာဖြစ်တယ် ကျမ်းစာထဲက။ ဆိုတော့ ဘာလို့ကျမဒီအရာကိုပြောချင်လဲဆိုရင် အခုကျမတို့အားလုံး 2022 ရောက်ပြီ။ 2021 ပြီးသွားပြီ။ 2022 မှာကျမတို့ရောက်လာပြီဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ဝိညာဉ်ရေးရာထဲမှာ တစ်ဆင့်ပြီးတစ်ဆင့်မတိုးတက်ဘူးဆိုရင် မိတ်ဆွေ အဲ့ဒါကအရမ်းကြောက်ဖို့ကောင်းတာဖြစ်တယ်။ 2020 တုန်းကပဲ သင်ရဲ့ဝိညာဉ်ရေးရာက A မှာပဲရှိနေတယ်။ 2021 မှာလည်း A မှာပဲရှိနေတယ်။ 2022 မှာလည်း အခုကူးလာပြီ။ A မှာပဲရှိနေတယ်ဆိုရင် အရမ်းကြောက်ဖို့ကောင်းတာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ သင်ရဲ့ဝိညာဉ်ရေးရာ level က တစ်နှစ်ပြီးတစ်နှစ်၊ တစ်ရက်ပြီးတစ်ရက်၊ တစ်စက္ကန့်ပြီးတစ်စက္ကန့် ဘုရားကနေပြီးတော့ တိုးတက်ဖို့ရန်အတွက် အလိုတော်ရှိတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဘေးနားကလူကိုပြောပါအောင်၊ ဘုရားကတိုးတက်ဖို့ရန်အတွက် အလိုတော်ရှိတယ်လို့။ အလိုတော်အရမ်းရှိတာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ အရမ်းကိုရှိတာဖြစ်တယ်။ အရမ်းကိုရှိတာဖြစ်တယ်။ အရမ်း အရမ်းကိုနော်၊ အရမ်း အရမ်းကိုရှိတာဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ဘဝမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့အလိုချင်ဆုံးအရာက အဲ့ဒါဖြစ်တယ်။ ကျမတို့သူ့ကို နံပါတ် 1 သိဖို့ရန်အတွက်၊ နံပါတ် 2 သူ့ကိုကိုးစားဖို့ရန်၊ နံပါတ် 3 တိုးတက်ဖို့ရန်အတွက်။ နို့စို့ကလေးအရွယ်မှာပဲနေတော့တဲ့အရာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ဝိညာဉ်ရေးရာမှာကြီးထွားပြီးတော့ ဘုရားနဲ့သာ၍သာ၍ ဘုရားရဲ့နက်နဲတဲ့အရာတွေကို ဖော်ပြတတ်ဖို့ရန်အတွက်၊ နားလည်တတ်ဖို့ရန်အတွက်၊ သိတတ်ဖို့ရန်အတွက် ဘုရားကအလိုတော်ရှိတာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဟာလေလုယာ။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့်မလို့ သင်ဟာ ဒီ 2022 မှာ၊ 2021 ကူးတုန်းက ဒီဇင်ဘာ 31 ညမှာ သင်ဟာ ဒါကနှစ်သစ်ကူး ဒီလိုပါပဲ ကူးသွားတာပဲဆိုရင်တော့ မိတ်ဆွေ အရမ်းစိုးရိမ်ဖို့ကောင်းတယ်။ ကျမတို့ mindset တွေကို ဒီနေ့ပြောင်းရအောင်။ 2021 ပြီးသွားတယ် မှန်တယ် ကိုယ်တော်။ ကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တဲ့အရာတွေ၊ ကျမလုပ်ခဲ့တဲ့အရာတွေ၊ အရမ်းကြီးမကြိုက်တဲ့အရာတွေတော့ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်တော် 2022 မှာ ဝိညာဉ်တော် ကိုယ်တော်ဖြည့်မူပါ ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာထဲမှာ။ ဝိညာဉ်တော် ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာထဲမှာ ဖြည့်မူပါ။ ကိုယ်တော်ပြောင်းလဲစေချင်တဲ့အရာတွေကို ကိုယ်တော်ပြောင်းလဲစေတော်မူပါ။ ချိုးဖျက်ပေးတော်မူပါ။ ဟာလေလုယာ။ ဆုတောင်းဖို့လိုတာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ သင့်ကိုဘုရားကနောက်တစ်နှစ်ပေးလိုက်လို့ သင်ဟာဒီတိုင်း free ရသွားတဲ့တစ်နှစ်မဟုတ်ဘူး မိတ်ဆွေ။ သင်အသက်ရှင်တဲ့နေ့တိုင်းမှာ၊ နေ့ရက်တိုင်းမှာ၊ စက္ကန့်အချိန်တိုင်းမှာ တန်ဖိုးရှိစွာနဲ့ဘုရားကအသုံးပြုခိုင်းစေချင်တာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ အမြဲတမ်းဆူရှီလိုက်ဖို့ပဲမဟုတ်ဘူး။ အမြဲတမ်းအလုပ်သွားပြီးတော့လုပ်နေဖို့ပဲမဟုတ်ဘူး။ အမြဲတမ်းအိမ်မှာပဲကလေးတွေနဲ့နေပြီးတော့နေဖို့ပဲမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားကသူနဲ့အမြဲတမ်းအကျွမ်းဝင်စေချင်တာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဘုရားကသူနဲ့အမြဲတမ်းစကားပြောစေချင်တာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဘုရားကသူနဲ့အမြဲတမ်း သူ့ကိုဘယ်လိုမျိုးစကားပြောနေမလဲ၊ သူ့ကိုဘယ်လိုတိုင်ပင်နေမလဲဆိုတာကို အမြဲတမ်းစိတ်လှုပ်ရှားစွာနဲ့စောင့်ကြိုနေတဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမတို့ 2022 ကိုဝင်လာပြီဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ကျမတို့ဘဝတွေကိုပြုပြင်ပြောင်းလဲနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ခွန်အားကိုပေးမဲ့သူက ဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီအရာကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ဒီမှာပြောတယ်၊ အခြားသောဘာသာစကားကိုပြောခြင်းသည်တဲ့၊ ဘယ်သူ့ကိုပြောတာလဲ။ လူကိုမပြောဘူးတဲ့။ လူကိုပြောလား။ မပြောဘူး။ ပြန်ဖတ်မယ်နော်။ 1 ကော 2 ကို 14:2 ကိုအရင်ဆုံးဖတ်ရအောင်နော်။ အကြောင်းမူကား အခြားသောဘာသာစကားအားဖြင့် ပြောသောသူသည် လူတို့အားမပြော၊ ဘုရားသခင်အားပြော၏။ သူ၏စကားကို အဘယ်သူမျှနားမလည်။ နက်နဲသောအရာတို့ကို ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် ပြော၏တဲ့။ ဆိုတော့ သင်အခြားသောဘာသာစကားကိုပြောတဲ့အခါမှာ ကျမ်းစာကရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောတာဖြစ်တယ်။ လူကနားမလည်ဘူးတဲ့။ တခါလေကျရင် ကျမတို့က အခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းကို အရမ်းနားလည်ချင်တယ်။ အရမ်းကောင်းတယ်။ ကိုယ်တော်ဖော်ပြပါ။ ဘာကိုပြောချင်နေတာလဲ။ ကျမဆိုလည်း အရမ်းနားလည်ချင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ နားမလည်ဘူးတဲ့။ ကျမ်းစာပြောနေမှတော့ နားမလည်ဘူးပေါ့ မိတ်ဆွေ။ ဒါပေမဲ့ ပြောနေတဲ့အရာက ဆီးရီးယားမှာ၊ ဆော်ဒီယာမှာ ဖြစ်နေလိမ့်မယ်။ ဘာတွေပြောနေမှန်းတော့ မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ရဲ့ဝိညာဉ်ထဲမှာ ပြောရင်းပြောရင်းနဲ့ လန်းဆန်းလာတာဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ရဲ့ဝိညာဉ်ထဲမှာ ပြောရင်းပြောရင်းနဲ့ ကျမတို့ရဲ့ဝိညာဉ်ရေးရာကို ဘုရားကပြုပြင်နေတာဖြစ်တယ်။ အခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းက ဘာလဲဆိုရင် ကျမတို့ရဲ့ညည်းတွားမြည်တမ်းတဲ့အရာတွေကို ဘာသာပြန်ပေးတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ကျမတို့အရမ်းဝမ်းနည်းနေတဲ့အချိန်မှာ အိမ်ထောင်မှာပဲဖြစ်စေ၊ မိသားစုမှာပဲဖြစ်စေ၊ သားသမီးမှာပဲဖြစ်စေ၊ အလုပ်မှာပဲဖြစ်စေ၊ ကျမတို့အဆင်မပြေတဲ့အချိန်မှာ ကျမတို့စကားပြောဖို့မရှိတော့ဘူး။ ဟုတ်တယ်နော်။ မရှိတော့တဲ့အခါမှာ အခြားသောဘာသာစကားကိုသုံးခြင်းအားဖြင့် သင်ဘုရားကိုစကားပြောလို့ရတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ အခြားသောဘာသာစကားဆိုတာ လူကနားမလည်ဘူးတဲ့။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ပြောနေတာ။ သင်ပြောတာတောင်မဟုတ်ဘူး။ ဘယ်သူကပြောနေတာလဲ။ ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်၊ ဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် သင်ဟာပြောနေတာဖြစ်တယ်။ အရမ်းကြိုးစားပြီးတော့ မရသေးတဲ့သူကတော့ အရမ်းကြိုးစားပြီးတော့မဟုတ်ဘဲနဲ့ ဝိညာဉ်တော်ကို ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ကတော့မပြောတတ်သေးဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်တော် ကိုယ့်ရဲ့လက်တော်ထဲမှာဆက်ကပ်နိုင်တယ်။ လိုတဲ့အချိန်ကျရင် ကိုယ်တော်ထည့်ပေးမယ်ဆိုတာ ကျွန်မယုံကြည်တယ်ဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ ကိုယ်တော်ဆက်ကပ်ပါ။ ဟာလေလုယာ။ ဒီနေ့သင် ဝိညာဉ်ဘာသာစကားမရဘဲနဲ့ အိမ်ကိုပြန်ရမှာမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဝိညာဉ်ဘာသာစကားအပြည့်နဲ့ သင်ကို အိမ်ကိုပြန်သွားရမယ့်အခွင့်ကို ဘုရားကပေးမှာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမတို့ 2022 ရောက်ပြီဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ တစ်နှစ်လာလဲဒီလို၊ နောက်တစ်နှစ်လာလဲဒီလို၊ ဟိုနှစ်လာလဲဒီလိုဆိုတာတော့ မဖြစ်သင့်တဲ့အရာဖြစ်တယ်။ ဝိညာဉ်ထဲမှာ၊ အသင်းတော်ထဲမှာ ကျမတို့ပိုမိုပြီးတော့ ကျမတို့ရင့်ကျက်ကြီးထွားဖို့ရန်အတွက် ကျမတို့ကိုအရှေ့ကနေဦးဆောင်ပေးနေတဲ့ဆရာဆရာမတွေရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုသင်ယူပြီးတော့ လက်တွေ့ကျင့်ဖို့ရန်နှစ်ဖြစ်ပါတယ် မိတ်ဆွေ။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့်မလို့ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဘာသာစကားကိုသုံးဖို့ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါဆိုရင် ကျမတို့ကို ဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားကို ဘာလို့ဘုရားကစေလွှတ်လဲဆိုတဲ့အရာကိုပြောချင်ပါတယ်။ ဘာလို့ဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားကို ဒီလောကမှာ ကျမတို့အတွက်စေလွှတ်ပေးလဲဆိုရင် ကျမတို့ကိုကူညီမစပေးဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်ပါတယ် မိတ်ဆွေ။ Why did the Holy Spirit come to this earth? ဘာလို့ဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားကဒီနေရာမှာ ကျမတို့အထဲထဲမှာနေရာယူတာလဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင် ကျမတို့ကိုကူညီမစပေးဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်ပါတယ် မိတ်ဆွေ။ ကျမတို့လိုအပ်တဲ့နေရာတိုင်းမှာ၊ ကျမတို့အားနည်းတဲ့နေရာတိုင်းမှာ၊ ဟုတ်တယ်နော်။ ဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားကမစပေးဖို့ရန်အတွက် အမြဲတမ်းအဆင်သင့်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ် မိတ်ဆွေ။ သင်အားကိုးမယ့်သူမသိဘူးဆိုရင် ဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားကိုခေါ်လိုက်ပါ။ သူကအမြဲတမ်းသင့်ဘေးနားမှာအဆင်သင့်ရှိနေတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဟာလေလုယာ။ ဝိညာဉ်ဆိုတဲ့အရာကဘာလဲဆိုတော့ ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်။ ဝိညာဉ်တော်ဆိုတာပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်။ ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၊ သုံးပုဂ္ဂိုလ်ရှိတယ်။ အဲ့ထဲမှာတတိယမြောက်ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကသင့်ကိုအမြဲတမ်းကူညီမစချင်တဲ့အရာလူဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ အမြဲတမ်းသင့်ရဲ့ဘေးနားမှာရှိနေတယ်။ အမြဲတမ်းသင့်ကိုကူညီမစချင်တယ်။ သူနဲ့မိတ်သဟာယဖွဲ့ဖို့ရန်အတွက် 2022 မှာ ကျမအထူးအထူးအားပေးချင်တာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဒီနေ့မှာ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘာသာစကားမရသေးဘူးဆိုရင်တော့ သင်ဆုတောင်းပါ။ ဆက်ပြီးဆုတောင်းပါ မိတ်ဆွေ။ အရမ်းရခိုင်းစေချင်တယ်။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားရဲ့ဘိသိက်ခြင်း၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားရဲ့သွန်းလောင်းခြင်း၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဖဘုရားရဲ့နက်နဲစွာဖွင့်ပြခြင်းတွေကို ဒီဝိညာဉ်ထဲကနေရတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ Inside out, outside in မဟုတ်ဘူး။ အထဲထဲကနေဖြစ်လာတဲ့အရာကို ကျမတို့ကထုတ်ဖော်ပြတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ အထဲထဲကနေအရင်ဆုံးဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်လိုတာဖြစ်တယ်။ အထဲထဲမှာပြုပြင်ပြီးတဲ့အခါကျမှ အဲ့ဒီအရာတွေကထွက်လာတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒီနေ့မှာကျမတို့လာတဲ့မှာ ညီကိုတွေဆိုရင်ဘာလဲ၊ သူတို့အထဲထဲမှာဘုရားကပြုပြင်ပေးတဲ့အခါမှာ သူတို့ထွက်လာတဲ့စကားတွေအားလုံးကသက်သေဖြစ်လာတယ်။ အလင်းဖြစ်လာတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ အထဲထဲကနေအရင်ဆုံးပြုပြင်နေတာဖြစ်တယ် ဘုရားက။ ဘာနဲ့ပြုပြင်လဲ။ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ပြုပြင်တာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဘုရားရှင်ကိုလက်ခုပ်တီးပြီးတော့ အိုး ကောင်းချီးပေးရအောင်။ ဟေပြဲဩဝါဒစာအခန်းကြီး 4 အခန်းငယ် 12 ကိုကျွန်မတစ်ချက်ဖတ်ချင်ပါတယ်။ အခန်းကြီး 4 အခန်းငယ် 12။ ဘုရားသခင်၏နှုတ်ကပတ်တရားတော်သည် အသက်ရှင်ခြင်း၊ တန်ခိုးနှင့်ပြုပြင်ခြင်း၊ သန်လျက်တကာတို့ထက်ထက်ခြင်းနှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍၊ အသက်နှင့်စိတ်ဝိညာဉ်ကို၎င်း၊ အရိုးဆစ်နှင့်ခြင်ဆီကို၎င်း ပိုင်းခြား၍ထုတ်ချင်းခွင်းတတ်၏တဲ့။ စိတ်နှလုံးအကြံအစည်များကိုလည်းသိမြင်တတ်၏တဲ့။ နံပါတ် 2 အနေနဲ့ ကျမတို့အသက်တာထဲမှာ ကျမတို့ဒီ 2022 မှာ ကျမတို့ပြန်ပြီးတော့ဖြတ်သန်းမဲ့အခါမှာ နောက်ထပ်တစ်ခုကဘာလို့လဲဆိုတော့ နှုတ်ကပတ်တော်ကိုလိုတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ကျမပြောပြမယ်နော်။ ကျမတို့အရမ်းဆုတောင်းနိုင်လို့မဟုတ်ဘူး။ ကျမတို့အရမ်းကျမ်းစာဖတ်နိုင်လို့မဟုတ်ဘူး။ ကျမကိုယ်တိုင်လည်း ကျမအရမ်းဆက်ကပ်နိုင်လို့မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်သက်သက်ကြောင့်သာလျှင် ကျမတို့ဒီနေရာမှာရောက်တာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမတို့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဖတ်တဲ့အခါမှာ နံပါတ် 1 သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြည့်မယ်။ နံပါတ် 2 အနေနဲ့ဆုတောင်းမယ်။ နံပါတ် 2 အနေနဲ့ကျမ်းစာဖတ်ဖို့ရန်လိုတာဖြစ်တယ်။ အာမင်။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘာသာစကားပြောတဲ့အခါမှာဆုတောင်းတာဖြစ်ပါတယ်။ နံပါတ် 2 အနေနဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဖတ်ဖို့ရန်လိုတာဖြစ်ပါတယ် မိတ်ဆွေ။ ခုနဆရာပြောသလို ပြန်မပြောနားမထောင်မဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်လိုတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ အာမင်။ ပြန်လည်းမပြောနားလည်းမထောင်၊ အဲ့ဒါသွားပြီ မိတ်ဆွေ။ သင်ရဲ့ဘဝအရမ်းကြောက်ဖို့ကောင်းတယ်။ ကျမလေတွေးမိတယ်။ ကျမသာဘုရားကိုမသိခဲ့တဲ့သူတယောက်ဆိုရင် ဘယ်လောက်ထိပျက်စီးနေမလဲဆိုတာ ကျမတွေးမိတယ်။ သင်ရောအဲ့လိုတွေးမိလားမသိဘူး။ ဘုရားကိုသိဖို့ရန်အတွက်လိုတာဖြစ်တယ်။ သူ့ရဲ့စကားတော်ကိုကြားဖို့ရန်အတွက်လိုတာဖြစ်တယ်။ သူ့စကားတော်ကိုကြားဖို့ရန်အတွက် နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကျမတို့ခံယူဖို့ရန်အတွက်လိုတာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ နှုတ်ကပတ်တော်ကိုခံယူတဲ့အခါမှာ ဘယ်လိုခံယူမလဲဆိုတဲ့ အနည်းငယ်နဲ့ ကျမအဆုံးသတ်ချင်တာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ခုနကတော့ ကျမ်းပိုဒ်ဖတ်သွားတဲ့အတိုင်းပဲ နှုတ်ကပတ်တော်တရားတော်သည်တဲ့ အသက်ရှင်တယ်တဲ့။ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်တယ်တဲ့။ ပြီးရင် ပြုပြင်တယ်တဲ့။ Okay, အရင်ပြန်ပြောမယ်နော်။ နှုတ်ကပတ်တရားတော်သည် အသက်ရှင်တယ်၊ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်တယ်၊ ပြီးတော့ ပြုပြင်တာဖြစ်တယ်။ ကျမတို့ နှုတ်ကပတ်တရားတော်ကို ခံယူတဲ့အခါမှာ ဒီနှုတ်ကပတ်တရားတော်က အသက်ရှင်တယ်ဆိုတဲ့ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ကျမတို့ ခံယူဖို့ဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ စနေနေ့တစ်ရက်ပဲ လာပြီးတော့ ဆရာတွေပြောတာကိုပဲ နားထောင်ပြီးတော့ အသက်ရှင်တယ်ဆိုတာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ နေ့ရက်စဉ်တိုင်းမှာ အဲ့ဒီအသက်ရှင်တဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် သင်ဟာ ဖတ်ယူနေဖို့ရန်အတွက် လိုတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ကျက်မှတ်နေဖို့ရန်အတွက် လိုတာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ နှုတ်ကပတ်တော်ဆိုတာက အရမ်းတန်ခိုးကြီးတယ်။ အသက်ရှင်တယ်တဲ့။ ပြီးတော့ ဘာဖြစ်လဲ။ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်တယ်တဲ့။ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်တယ် နှုတ်ကပတ်တော်က။ တခါလေကျရင် ကျမတို့ ကြုံဖူးမလားတော့ မသိဘူး။ ကျမဆို တခါလေကျရင် ကျမ ကျမ်းစာဖတ်ရင်းနဲ့ ကျမကို ဝိညာဉ်တော်က စကားပြောလာတယ်။ စကားပြောလာတဲ့အခါမှာ ကျမရဲ့ အခုဖြစ်ပျက်နေတဲ့အရာနဲ့ မသိရင် ကွက်တိပဲနော်။ စောင်းပြောတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ တည့်တည့်ပြောသလိုတောင် ခံစားရတယ် ဝိညာဉ်တော်က။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ အသက်ရှင်တာကို ဘာဖြစ်မလဲဆိုတာ သိနေတာလေ။ အသက်ရှင်တယ်လေ။ ဟာလေလုယာ။ ဒါတင်မက ကျမတို့ကို ပြုပြင်ချင်တဲ့အတွက် တန်ခိုးနဲ့ပြည့်တယ်တဲ့။ ဟာလေလုယာ။ ကျမတို့ကို ပြုပြင်ဖို့ရန်အတွက် ကျမတို့ တန်ခိုးလိုတာဖြစ်တယ်။ အာမင်။ ဘုရားရဲ့တန်ခိုးကို လိုတာဖြစ်တယ် ကျမတို့။ ပြီးတဲ့အခါကျရင် ဘာဆက်ပြောလဲဆိုတော့ သန်လျက်တကာတို့ထက် ထက်တယ်တဲ့။ သန်လျက်တကာတို့ထက် ထက်ခြင်းနှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှုတ်ကပတ်တော်က နမ် ဘင်ပကလဲဆရာ နမ်စောင်းနိနော် လမ်နိဟမ် ကျွန်မကို ပြန်သင်ပေးပါဦး တစ်ချက်လောက်။ ပြန်ကူညီတောင်းပါ၏။ နော် အဲ့ဒါ ချစ်လန်းနေနော်။ ဆိုတော့ သန်လျက်တကာတို့ထက် ထက်တယ်ဆိုတာ အရမ်းထက်တာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဘယ်လိုရှင်းပြမှန်းတော့မသိဘူး။ အရမ်းထက်တယ်နော်။ အရမ်းထက်လွန်းလို့တဲ့ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ အသက်နဲ့ခြင်ဆီ ဝိညာဉ်ကိုလည်းသိတယ်။ အရိုးဆစ်တို့ ခြင်ဆီတို့ကိုလည်း ပိုင်းခြားစေနိုင်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒါက ဘာကိုပြောတာဆို နှုတ်ကပတ်တော်ကို ပြောနေတာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဘယ်လောက်ထိ တန်ခိုးကြီးလဲ။ သန်လျက်တကာတို့ထက် ထက်တယ်။ ပြီးတဲ့အခါကျရင် အသက်နဲ့စိတ်ဝိညာဉ်ကို၎င်း၊ အရိုးဆစ်နဲ့ခြင်ဆီကို၎င်း ပိုင်းခြား၍ ထုတ်ချင်းခွင်းတတ်၏တဲ့။ ဆရာက အမြဲတမ်းပြောတာဖြစ်တယ်။ ဆရာနောင်တော့က ဘာပြောလဲဆိုတော့ ကျမတို့ရဲ့ဘဝမှာ ဘုရားအလိုမရှိတဲ့အရာတွေ ကျမတို့ မထုတ်နိုင်တဲ့အရာတွေနော်၊ မစွန့်လွှတ်နိုင်တဲ့အရာတွေကို ဒီနှုတ်ကပတ်တော်က စွန့်လွှတ်ဖို့ရန်အတွက်၊ မစဖို့ရန်အတွက် ဒီမှာရှိတာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဟာလေလုယာ။ လက်ခုပ်တီးပြီးတော့ ချီးမွမ်းပါဦး။ သင်ရဲ့အသက်တာထဲမှာ မပြောင်းလဲနိုင်တဲ့အရာတွေက ဝိညာဉ်တော်က သင်ကို မစကူညီဖို့ရန်အတွက် ရောက်လာတယ်။ ပြီးတဲ့အခါကျရင် နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တဲ့ ဒိုင်းလွှားနှစ်ခုက သင်ရဲ့အသက်တာ အဲ့ဒါကို ဖြုတ်ပေးမှာဖြစ်တယ်။ ခုတ်ပေးမှာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့် 2022 ခုနှစ်ကို ကျမတို့ ဖြတ်သန်းတဲ့အခါမှာ 2020 ကလိုပဲ မဟုတ်ဘူး။ 2021 ကလိုပဲ မဟုတ်ဘူး မိတ်ဆွေ။ 2022 မှာ ဝိညာဉ်တော်အဖဘုရား ကိုယ်တော်နဲ့ ပြည့်ဝချင်တယ်။ အာမင်။ နက်နဲသောအရာတွေကို ဖွင့်ပြပါ ဝိညာဉ်တော်အဖဘုရား။ ကျမရဲ့ ဆက်ကပ်ခြင်းက အဲ့ဒါပဲဖြစ်တယ်။ နှစ်တိုင်းနှစ်တိုင်း ကျမ ဟိုနှစ်ကမဟုတ်ဘူး။ ဟိုနှစ်က ဘိသိက်ခြင်းကို မလိုချင်ဘူး။ ဒီ 2022 ခုနှစ်မှာ ကိုယ်တော်ရဲ့ ဘိသိက်ခြင်းအသစ်ကို လိုချင်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ကျမတို့ ဆီအိုးက အမြဲတမ်း ပြည့်နေဖို့ မဟုတ်ဘူး မိတ်ဆွေ။ အရမ်းပြည့်နေလို့ မရဘူး။ ပြည့်တယ်ဆိုရင် ဝိညာဉ်တော်က လာထည့်ပေးလို့ မရဘူး။ ရှင်းလင်းဖို့ရန် လိုအပ်တဲ့အရာတွေကို ရှင်းလင်းတဲ့အခါကျရင် ဝိညာဉ်တော်က အဲ့ချိန်ကျမှ လာထည့်ပေးလို့ရတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမတို့ 2022 အခု February လတောင် ရောက်နေပြီ မိတ်ဆွေ။ ဒီတစ်လလုံးမှာ သင်ဘာလုပ်ခဲ့လဲ ကောင်းကောင်းစဉ်းစားပါဦး။ သင်ဘာလုပ်ခဲ့လဲ။ ဝိညာဉ်တော်ကို သင်အားကိုးခဲ့လား။ ဝိညာဉ်တော်ဘာသာစကားကို သင်ရခဲ့လား။ မရလို့လည်း အပြစ်မဟုတ်ပါဘူး မိတ်ဆွေ။ ဒါပေမဲ့ ရတယ်ဆိုရင်တော့ အရမ်းကောင်းတာပေါ့။ သင်ဝိညာဉ်ထဲမှာ သင်ဝိညာဉ်ဘာသာစကားနဲ့ ဘုရားကို အမြဲတမ်း ဆက်သွယ်နေမှာလေ။ ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဆိုတာကလေ ဘုရားကျောင်းထဲမှာပဲ ပြောဖို့တော့ မဟုတ်ဘူး မိတ်ဆွေ။ ဘယ်နေရာမဆို သုံးလို့ရတယ်။ ဟင်းချက်တဲ့အချိန်မှာ၊ စာရေးနေတဲ့အချိန်မှာ၊ စာကျက်နေတဲ့အချိန်မှာ၊ အလုပ်လုပ်နေတဲ့အချိန်မှာ သင်သုံးလို့ရတာဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ကျွန်မပြောမယ်နော်၊ ကျွန်မအတွက် အခြားသောဘာသာစကားက ဘယ်လောက်အရေးကြီးလဲဆိုရင် ကျွန်မ တခါလေကျရင် ကျွန်မမှာ ဆိုတော့ဆိုနေတယ်၊ worship တော့ ဦးဆောင်နေတာပဲ။ ဒါပေမဲ့ စိတ်ထဲမှာ တစ်ခု အမြဲတမ်း လိုသလို ခံစားတဲ့အချိန်တွေ ရှိတာဖြစ်တယ်။ အဲ့လိုအချိန်တွေတိုင်းမှာ ကျွန်မ ဆာလံသီချင်း၊ ဆာလံသီချင်းဆိုတာက ဘုရားနဲ့ ကိုယ့်ရဲ့ဘာသာစကားနဲ့ ဆိုနေတာဖြစ်တယ်။ ဟာရီယာရာဘာ ဆိုရီယာရာမာ ရှီရီယာရာမာရာမာ မ စီခီနဲ့ တီးတယ်ဆိုရင်လည်း စီခီနဲ့ပေါ့ လိုက်လိုက်တယ်။ ဟာရီယာရာမာ ဆိုရီယာရာမာ ဒီခီနဲ့ဆိုရင်လည်း ဒီခီနဲ့ပေါ့ လိုက်လိုက်တယ်။ ကျမတို့ အဲ့လိုမျိုး ဝိညာဉ်ထဲမှာ ကျမတို့ အမြဲတမ်း နစ်မြုပ်ဖို့ရန်အတွက် လိုတာဖြစ်တယ်။ သင်ဝိညာဉ်ထဲမှာ နစ်မြုပ်မှ သင်ဘုရားရဲ့အလိုတော်က ဘာလဲဆိုတာကို သင် ကွက်ကွက်ကွင်းကွင်း သိမှာဖြစ်တယ် မိတ်ဆွေ။ ဘုရားရဲ့အလိုတော်ကို သိဖို့ရန်အတွက် နံပါတ် 1 အနေနဲ့ ဝိညာဉ်တော်နဲ့ ပြည့်ဝပါ။ နံပါတ် 2 အနေနဲ့ အမြဲတမ်း သမ္မာတရားကို အမြဲတမ်း အမြဲတမ်း ဆောင်ထားတာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ ဖတ်ရွတ်ပြီးတော့ ကျင့်ပါ မိတ်ဆွေ။ ဒါဆိုရင် သင်ရဲ့ အသက်တာက မအောင်မြင်စရာ အကြောင်းမရှိဘူးဆိုတာကို အနည်းငယ် ကျွန်မ ဝေငှချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ယောက်တိုင်းပေါ်မှာ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Hai ngah hia guai. Kamtuam pau ngah nai lo. Tengin na khut ung lam un ci leng, i vekin lam kei ni. Kamtuam pau pen thupi mahmah e mate, thupi mahmah. Vantung gamah kamtuam pau a kizang lai dia. Kizang nawn lo ding ahih ciangah a kizat lai-ah i zat ding thupi mahmah e. Vantungah aksa nek khawng zong om nawn lo ding. Leitungah i om lai-a, i zat theih lai-a i zat ding thupi mahmah mate. Lai Siangtho sungah kamtuam pauna tawh kisai pen pau nam thum na na om in ah, khatna ah hihte pen Kha Siangtho letsong ahih mah bangin ah, Sawltakte a lian 2 a neu 4 simsin vua leh. Nga lel. Peter in ah thu a gen pen amau pau ciat a za in, tua teng a Pentecost khit ciang a minam 10 val bang a kikaikhawm uh. Tuate lakah Peter in ama pau tawh a gen pen amau pau ciat a za e. Tua pen bang pau kici a hiam cih leh a miumiu bata saka pau nam tuamtuam kici e. Tuni Kawl kumpite na zang hi pan zen ai ve. Kawl kumpite in amau Mangpau siam lo in ah, tua Mangzin khawng a neih uh ciang a, Mangpau ah a pau pen amau na ciat tawh computer in translate sak ziau in ah, Kawl pau ah za uh e. Ahi hang thu um mite in tuma kum 2000 lai-a a na zang khin. Halleluiah. Tua ciang Pasian tate pen khet mi ngiat mate. Pasian tate pen khet mi ngiat. En kum 2000 i zat khit takteh tun Kawlte in zang pan. Zan ahi ve. Tun tua i zatzatte khawng tu zawh kum 2000 khit ciang kua nong zang tam ve lai ve. Laktohna om nai kei a leh maw. Hih pen bang a hiam cih leh pau nam tuamtuam, hih pen kamtuam pau hi lo, pau nam tuamtuam ahi ve. Tua ciangin ah Sawltakte a lian 7 a neu 60. Hih pen thu chado bata saka. Kua thu a hiam cih leh Stephen thu. Stephen pen sawltak, upa sagih kitelte lakah thu um mite kipawlkhawm uh in a neihsa teng uh gawmkhawm uh in ah, tua tengah upa sagih kitel, 12 hi lo, sagih kitel. Tuate pen kha tawh kidim, pilna tawh a kidimte kitel. Ei bel a om bangbang a kitel hi in ah, a kha tawh zong kidim tuan sam lo in ah, a pilna ci leng lah ahi cipi mah te. Mun khatkhat ah, upapa nang kipatna thu ngen dih ve ci, guai aw, kei nam pian veng aw. Tua dan khawng ki-om lai. Amau tua dan hi lo, kha tawh kidim, pilna tawh a kidim sitsette upa a sem uh ahi ve. In tua Stephen pen aman thu hong gen in ah, hong gen takteh, Sawltakte a lian 7 sung bangah en lehang, Abraham pan hong pan, Piancil sungah a om lo pawlkhat Stephen in gen mawk e, bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in theisak ngiat. Halleluiah. Kha Siangtho in hilh ngiat ahih ciangah Abraham pana hong khilsuk ngekngek, hong khilsuk ngekngek in ah, a tawpna bang tawh hong khup a hiam cih leh, oh, hih biakinn Jesu in a nuntak lai in ah, biakinn na suksiat uh hangin ni thum khit ciang lamkik ning ci e. Judah mite in sang thei lo uh. Hih kum 40 le kum 6 a kilam biakinn nang bangci, ni thum sungin bangci lamkik theih ding na hiam? Nang pen Joseph ta na hih, lettama pa ta na hih bel hong thei ung maw. Nang zong bel lam theihna ciang khat nei sam ni teh, ahi zongin ah hih ni thum sungah bangci lamkik ding hiam? Aman Stephen in, hi lo, Jesu pumpi a genna hi, ni thum sihna panin ah ni thum khit ciang thokik ding cihna hi. Hih a kilam biakinn a gen hi kei ve aw, Pasian letna ngaihsun dih un. Vantung a tokhom hi a, leitung a khengakna hih zah a lian Pasian ama hihna tawh leitungah hong pai hi leh hih biakinn sungah bangci tat ding a hiam ci e. Khat pan a Pasian letna nak gen nuam lo, Topa aw, kote a dingin ka helicopter uh pen nang a dingin na tuithe bang lel hi. Topa aw, kote a dingin ah dolsing sang mahmahte nang a dingin na tua cia thu tan hi lel hi. Pasian letna gen lua he. Stephen in ah Pasian hihna tawh hong pai hi leh hih i biakinn sungah bangci tat ding hiam ci a. Tua takteh hih pa mi mawkmawk hi lel lo hiam hong ci uh, ute naute. Pasian Kha Siangtho in a telsak mite maw, Pasian Kha Siangtho in a theihsak mite pilna a kisin hi lo in ah cimna ahi Pasian piak hi. Halleluiah. Pasian piakte pen cimna kici hi. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. Philippi a lian 2, a neu 9. ခြားနားသောအရာများ၊ ခွဲခြားတတ်ဖို့ ဉာဏ်ပညာ။ A kibang lo nate khentel theihna pen kha pilna hi. Tua ahih manin Kha Siangtho a neite in maw, khentel theihna nei hi. Hih pen nek ding hi, hih pen nek loh ding hi, hih pen dawn ding hi, hih pen dawn loh ding hi, hih pen muam ding hi, hih pen muam loh ding hi. Amen. Tua ahih manin ah na sungah Kha Siangtho hong om nak leh khentel theihna na nei ding a, tua in na nuntakna hong siangthosak ding hi. A sihkuan suang tawh a kiden lupkuan takteh, Pa aw, amaute bang hih cih thei lo ahih man amaute mawhna na maisak un ci. Stephen kiden lup dingin ah Paul uh koi tengah om ei ta? Bang hih? Ei, puankem. Nidangah Pidawta ah Gogente buhsuan pawi bawlna uh ah, tangval pawlkhat kisat ziahziah in ah, Sydney Ngul Khan Kap in ah, Laitui tangval leng, a thu le kei kisi ding ci. A thu le kei kisi ding hing ci. Sat un leng un ci e. Tua dan mah Paul uh in ah a lawmte kiangah, no, va deng un, a thu le kei kisi ding hing a ci e, a puan teng a na kepsak e. Bang hiam cih leh aman license nei hi ven. Mi mat nading, mi thah nading license aman a nei ahi ve Paul uh in. Tua takteh Paul uh zong amah kei pen Tarsis khuami ka hi hi ci. Tarsis i cih pen tembaw seihkan hi in tua hun a sum tamna mun ahi ve. ငါတို့ မန္တလေးသားကွာ a ci dan he. Amah zong kei pen Tarsis khuami hing, hong neu vet kei un. Hong neu vet kei un maw, kei Pidawta ka hi aw. A ci ahi ve amah zong. Tua in ah a sihkuan ciangah a kampau pen Jesu kampau tawh kibang, tua in ah Stephen kampau in Paul uh pen khatvei sakappa bang hi leh na na kap kha khin. Kap khat a tuk lo, Damaska lampi ah Kha Siangtho in khatvei a kap kik takteh a kap nihna a tuk ahi ve. Khat veivei a bilhup hat pha lote bang bel kap khat a tuk lo thei mate. Pu Khual Hau Khual in bel aman a beng ngong ci nuam lo se, a bilhup hat lo hi ci se. Hih lam America te khawng amau zinci mahmah uh e. Na i tel loh khawng maw, amau kimawhsak zaw e maw. Kong gen dan lem lo hiam khawng ci uh e. Ei leng tua lawmlawm mate. Tel thei lo maw kici. Amau tua dan hi lo. Pu Khual dan na a bilhup hat lo hi e mah. ထူးခြားသောဘာသာစကား. Tua bangmah in ah a kap kikna ah tuk e. Ute naute, Zomite i ngeina khat, i ngeina khat om ahi ve, sakappa khatvei a kap a, a mul tawmcil a pulh a leh maw, khat in kap, mun khat a kap pai kik ahi ve, a hiang saman pen tua a mul a pulhsakpa saman kici mengmeng. Taza vet lo mate. Bang hiam cih leh a man tawm khat na na teuh kha ih cianga, khat khat in limtaka kap tuk napi in a hiang tua a kap tukpa mat kici loin a kap masapa mat kici e. Jesu le migilo nih hong kikhaikhawm in ah, Jesu in zong hih kam mah hong pau in ah, Luka a lian 23 sungah, Luka a lian 23 a neu 34 sim dia. Ei, Pa aw, amau bang hi cih thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak in. Ute naute, Jesu in singlamteh tungah healing bawl lo, cina damsak lo napi in, healing bawl lo napi in, healingte lakah a thupi penpen ahi gupkhiatna, kha suahtakna bawl hi. Halleluiah. Singlamteh tungah na lamdangte lakah a lian penpen ahi khat in gupkhiatna ngah mawk hi. Jesu i kampauna, Pa aw, amaute in bang hi cih thei lo ahih manin a mawhna maisak in. Na ngai vo, maisakna khitah bangin zui. ခွင့်လွှတ်ခြင်းပြီးမှ လွတ်မြောက်ခြင်းက လိုက်လာတယ်။ Halleluiah. Na tungah na lungkim lohna, na maisak loh mi khat in mawhna na maisak o. Na maisak a leh Topan suahtakna hong pia ding hi. Maisakna i a nung ah bang om hiam cih leh suahtakna. Halleluiah. Maisak lecin maw, suakta ding hi ci. Mi mawhna khat na maisak lohna pen nang a kihen hi gige. Na lawmnu na lawmpa amah an kam lim mawh tuan peuhmah lo. Laihpuai thuk ziahziah lai hi ven. A iangah a kikhih pen nang hi gige na hi ve. I maisak takteh ei suakta lian e. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih pen bang pau kici hiam cih leh ထူးခြားသောဘာသာစကား. Jesu hih kam hong pau takteh a gei-a migilo khat pa suakta. Tua takteh အခြားသောဘာသာစကား. Korin masa a lian 14 a neu 2. Ei, mite tungah pau hi loin bang ci ta? Pasian tawh a kiho hi ci. Tua ahih manin ah hih pen bang pau kici hiam cih leh အခြားသောဘာသာစကား. Daniel a lian 10 a neu 10. Daniel a lian 10 a neu 10 ah Daniel in khukdinin thu a ngetsuk laitakin ah vantung panin a thungetna dawng dingin ah vantung mite hong paisuk pen. Van le lei kikal ah khaninte in ah na sunawngkai in ah Daniel kiang a tun takteh ni 21 sawt ahih manin ah, ni 21 antan a kici pen Daniel antan, Daniel thungetna pan ah a kila. Tua ahih manin ah ni 21 sung antang a thu a nget. Ute naute, thu na ngetteh na kam, na theih kammal tawh ngen lecin minute 15 a na nget nop teng hong kicing ziau ding in hong bei ziau ding. Ahi zongin ah a kithei lo Pasian tawh thusim na genna ahi, kam tuam tawh ngen lecin nai 2 a sawt lo bang bei ziau ding hi. Pasian mizatte khawng amau thu ngenngen in a zi in ah coffee a piak pen bel kidawn lo ahih ciah a zi in na na seng kik in, "Ka coffee e," a cih a leh, "Ni 2 phak hi ni lo maw?" ci. Mosi ni 40 sung Pasian tawh kiho in ah Pasian vangin Mosi tuamin a mai tangin, a mai en zo lo uh in ah aman a mai pen singhawng bel ahi ve. Singhawng tawh kidal e, mite in en zo lo, bang hang, Pasian vang ama tungah belh hi ve. Ni 40 an a ngawl pen Pasian tawh kihona ahi ve. En khat veivei an nek thu nget pen lup thu nget khawng ngen kha thei lai ahi na. Dalkhai a ka tute khat uh an nek thu nget a nget a le lup thu nget, lup thu nget a ngen kha. Thangpai mah se ci, bang ahi a cih leh lup thu nget a ngen kha ci. Pasian tawh a kihohote na amau an nek ding mangngilh. En thunget ding mangngilh, an nek ciang. En thunget ding mangngilh thei zel. Khatpa bang thunget, ta thunget thadah lo mahmah ahih ciangah a zi pen thu ngenngen in ning den. A zi thunget pen ning lo mahmah ahih ciangah khatvei a khasum hong sangin antang ip khat hong lei in a zi kiangah, "A nu, a ip a thu ngen ziau o." Antang ip a bei mateng a nget a kul nawn lo ding a. Tua ding hi lo, na neng khat mate i nek ciangah zong lungdam ko tangtang ding e. Amen. I sung khawng nuam kei leh maw, hih cia bek i nek nangawn zong mate, dailen buk lam kinawhtun thei mahmah ahi ve. Pasian in ah thupha hong pia kei peuh leh na neng khat i nek in zong i gil sung tok nawi zo mahmah e. Tua ahih manin ah lungdam kohna. Hopih, kamtuam pau tawh kisai i telta dia guai. Mate, nam bangzah om ei ta Lai Siangtho sungah? A miu miu bata saka pau nam tuamtuam, tua takteh pau lamdang mate. Si ding kim lai in ah hih banga mi a dinga thupha puak pen a lamdang thu chado bata saka hi ve. Tua takteh a chado bata saka ti cih takteh ei le Pasian kihona hi in ah, i theih kammal pen dawi in zong na na thei ahih cianga aman van le lei kikalah na na man thei e, na na buaisak thei e. A hiang hih pen hih tawh i pau takteh Pasian tawh ei thusim gen hi in, dawiten zong a cih nading hih paipai bah viau mate, koiteng man thei lo uh. Hoi, a cih sam ciang ei lamah na pai zel, man thei lo uh e. Bang hiam cih leh kam tuam vive lengto zetzet ahih cianga amau a kikalah na na man thei lo uh. Tawmkhat mit ahi hi hei, piante pawl khawng in ah penalty a suih uh cianga kungpangte buai mahmah uh. Tua dan tawh a kibang e. Jacob i a zipi mate, Leah bang amah a mit hem hi ci e. A mit nem, ei Lai Siangtho sungah a mit nem hi ci-in Kawlten bel nuh niat ci a. Hi hi hei pian dan ahi ve. Tuate pawl penalty a suih cianga kungpangpan aman hih lam en ahih cianga kungpangpan hih lam dingsa e, hih lam na pang kiukheu in aman hih lam a na suisuk ziau. A kungpangte cih thadah maw, tua dante pawl uipi nangawn in zong a songpi e. Man saguh kheuh ziahziah. Uipi in a mai a ngak gige. Hih lamah a pai pen, a uipi in hih lam na bawh kha. Khai le guai, kamtuam tawh kisai tua zah ci ni na, i maban zom ni ei. Dena Rebecca pen Kha Siangtho in, Kha Siangtho ciaptehna, tui a na piak takteh Elijah in ah a nak le a khut ah ciaptehna pia, a kiteekna hi a, zuthawl kipia hi pan ahi ve. Zuthawl kipia hi pan. Jesu le, Jesu Gumpa le Honpa na san takteh, Efet a lian 1 a neu 13. Efet a lian 1 a neu 13 sungah, note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a man ci e. Lungdamna thu a man. Ute naute, a man a sit a om leh a tuh om. Eden huan sungah huan laizang a kipan nih ta teel ding om hi lo hia? Nuntakna singkung a om mah bangin sia le pha khentel theihna singkung zong na na om. Tua ahih manin hih tengah Paul uh hun lai-in zong lungdamna thu a man le a man lo om, a man lo pen bang ahi a leh vunatna tawh Pasian ta suak nuam uh e. Ahi zongin ah Paul uh in lungdamna thu man lo a gen mite vantungmi ahi zongin ah Pasian in dawm kei ta hen ci. Halleluiah. Jesu sisan, Jesu sisan bekin i hihna hong khel hi. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. အဖြစ်ကို ပြောင်းလဲစေတာ အသွေးတော်၊ စိတ်ကို ပြောင်းလဲစေတာ ဝိညာဉ်တော်၊ အကျင့်ကို ပြောင်းလဲစေတာ နှုတ်ကပတ်တော်။ Dawimangpa ta i hihna, i hihna panin ah Jesu sisan in ah, Jesu sisan in ah i hihna hong laih hi. Kisik theih nadingin na lungsim hong lawng a, a beisa a na gamtatna hong kisiksak bang a hiam cih leh, Pasian Kha Siangtho nasep. Na gamtat hong khel Pasian kammal in na gamtat hong khel. Pasian kammal in na gamtat hong khel. Jesu sisan lo, Jesu sisan lo peuhmah in ah na hihna hong khel thei ngei lo. Jesu sisan in na hihna hong khel in Pasian ta hong suaksak, dawimangpa ta panin ah Pasian ta hong suaksak in ah Jesu sisan hi. Na lungsim na kisik theih nadingin na hong sem, a beisa a na gamtat na sa teng hong kisiksak pen Kha Siangtho nasep hi. Ei sep theih hi kei, Kha Siangtho in hong kisiksak hi. Na gamtat hong khel in ah bang dang hi lo in ah Pasian kammal in na gamtat hong khel hi. Hehpihna tawh ka nungah hong zui, Late 119, tang 105. Na thu in lam hong lak meivak hi a, ka paina lampi a tangsak hi. Pasian kammal pen mei tawh kibangin, meivak tawh kibangin ah i pai nading, i gamtat zia ding tua mei in ah lam hong lak hi. Late 119 tang 7na ah, နှုတ်ကပတ်တရားတော်သည် မလိမ္မာသောသူကို လိမ္မာစေတတ်၏။ ci. Hun khat lai-ah migilote, hun khat lai-ah misiate Pasian kammal in i nuntakna hong khel in, i gamtat zia ding hong khel in, a kammal in ah lam hong hilh in ah i nuntakna hong puahpha hi. I gamtat zia ding Pasian kammal sungah aman hong hilh hi. Tua ahih manin ah lungdamna thu a man i zak khit takteh bang tawh hong ciamteh? Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Ute naute, ei mite ngeina ah zuthawl i kipiak khit takteh, Gentehna in ah mungpi in nungak khat zuthawl a piak khit takteh, mungpi in zuthawl pia khin a cih khit takteh, tangval dangte in kihelhel nawn khol lo hi ei. I hel teitei a leh pen bel lusu bu hi ve. Mi zuthawl piaksa hi ven mate. Tua bangmah in ah Topa in ah ei Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Tua hi leh tua ciaptehna pen khelhna khat bawl kha leng, ciaptehna i sunga hong ciamteh Kha Siangtho a paikhia dia? Datsi sai khawng bang zal leng e. Nong pai kik ciang lut kik ni ngei a ci dia? Paikhia lo mate. Hehpihna tawh ka nung hong zui vo. Efesa lian 4, a neu 30. ဇွီနှုတ် 12 ရက်တိုင်အောင် သင်တို့ကို သရိတ်ခတ်တော်မူသော သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားကို စိတ်မနာစေကြနှင့်။ Kha Siangtho pen mo thak ling tawh kibang e. Mo thak kiakte i thei hia? Tawmkhat lawng kha leng bang ci ta? Kikhup. Kha Siangtho pen tawmkhat i kampau ahi zong, i gamtat khat a i khelh takteh tua Kha Siangtho pen nuamsa lo ve, amah pen kikhup pah lian e, kikhup pah lian. I zol kik ding pen bel hun lak kul mate, hun lak kul. Amah phat phot kul tua takteh. Tua ahih manin Kha Siangtho nasep in ah hong huh ding huhpa hi. Korin nihna a lian 1 a neu 22. Korin nihna a lian 1 a neu 22. A mu masa penpen in hong sim vo leh. Eite tungah a hong piak ding na khempeuh a hong pia takpi ding ahihna a kitel nadingin eite lungsim sungah Kha Siangtho a hong mapiak hi. Ei, Kha Siangtho hong mapiak hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho hong mapiak in tua tawh hong ciamteh hi. Rebekah Kha Siangtho ciaptehna ngah hi. Hobi. Rebekah pen tua bangin ciaptehna a ngah khit takteh mopipa ahi Elijah in ah ciahpih pah nuam hi. Ahi zong a nu le a sanggamte in ah, a innkuante in ah ni 10 sung a tamtuan dingin ngen hi. Ko tawh ni 10 sung. Ahi zongin ah khentat ngam lo uh in ah, amah a nei ding nu maw, pasal nei ding nu Rebekah i khentatna hi hen ci. Ute naute, Kha Siangtho ciaptehna ngah a, Jesu Gumpa le Honpa na san khit takteh na zongsatna hoih lo tampi tak om lai ding hi. Tuate pen maw, nang khentatna hi ta hi. Zui ding maw, zui lo ding? Tun zui pah ding maw, ni 10 sung ngak lai ding maw? Khat veivei hih khentatna lianpi i neih theih nadinga maw, tua pawi khuado hong man photphot leh tua takteh damin i piangthak zong cih khang e. Pawi khat peuhpeuh tua a man takteh cih khawng nidang in ah maw, u le nau kimuhkhopna khawng om ding ven, tua tak ciangin ah, tua tengah lawmte tawh khatvei kidawn lai hen la tua khit takteh cih khawng e. Hih tengah Rebekah in ah khentat hi e. A it mahmah a innkuante nusia in a muh nai loh ahi Isaac kiang zuan dingin hong khentat hi. Halleluiah. Isaac in la, zipipa a pai a kipan na na ngak, na na ngak. Ka zi cik ciang hong tung ta maw ci-in lamen den, lamen den, ute naute. Jesu in Rebekah, Isaac in Rebekah a lamet den tawntung bangin ah Jesu in ka tanu, ka tapa cik ciang hong ciah tam, cik ciangin ah hong tung tam ci-in ah na gal et et in na lamen den hi. Halleluiah. Tua takteh i pianthak khit ciangin ah, i pianthak khit ciangin ah i nuntak zia ding themcik khat gen nuam lai hang ei. Dena zingsanga i gen mah bangin ah na pianthak khit ciangin ah nang pen na sungah nih kibuan hi den e. Ci le sa deihna le, na ci le na sa deihna le Kha Siangtho deihna. Gentehna in ah veng khatah uihang mahmah khat om e. Veng khatah uihang mahmah khat om in ah, tua uihang in a konga mi pai teng na na hap den in na na pet thei zel ahi ve. Tua takteh veng tangval pawlkhat in tua ui hong man uh. Tua ui hong man un khau hong khih uh e. Khau hong khih tak cianga tua ui in mi pet nawn lo, bang hang khau kikhih hi ven. A inn gei vua nupi satsu pian khat va pai saksak in ah, ka la sai. Satsu pian i cih ciang i mitkha bangah om kei guai. Kua i tam mate. Va pai saksak in ah, ka la sai, hih ui nidang hak ngel hi ven, tun na dik kei cei mate bawi ci in ah. A ui in ah na en gige in ah, a dik hi keng ei, hong khih kei leu cin hong nak peh law si ning ci. A dik hi lo, a hiang amah kikhih hi ven mate. Na sunga na ci le na sa deihna pen Kha Siangtho in hong khih tak cianga na a sem thei lo bek hi in maw, aman a sem nuam lua. Amen. Na neih Kha Siangtho in tua uihang bangah a hang mahmah pen hong khihsak tak cianga aman tha nei lo. Halleluiah. A khaini khong, a sahdah khong a duh lo na hi lopi e, min muam le na galmuh bek zong na hi khong ling seuhseuh lai hi ven. Ahi hang nang bang hang muam lo? Na hihna nang thei lua hi ve cin, nang kitel lua e maw? Nang kitel lua, nang pen man tawh lei, man tawh leinu, man tawh leipa na hih cianga nang tuate ciangciang zang ding hi lo na hi ve. Halleluiah. Vantung kumpipa tate khat, ua, homeless te tawh kikhawlkhawl nawn lo ding e. Ahi na. Tua ahih manin i hihna i tel takteh hihte a zang ding kei hi nawn keng. I sungah Kha Siangtho in hong zawhpih e. Galdo dinga Topan Kha Siangtho hong koih hi ei guai. Inn lamah lalcin, lalcin thei tek ding hi ve. Tua i khangthakten bel lalcin ci leng banga pa meh aia khawng ci ding ve. Lalcin pen a man nin thei zel lo hiam ate. Nisiala siak kul e. A man i nun loh takteh a pua a tangpha hia? Tangpha lo. Tua ahih maninah nisiala i vak ding tak ciangah lalcin man zut zel, nul zel a kul. Tua bangmah in na nuntakna zong nisiala na kipuahphat, na kisiansuah zel a kul hi. Amen. Korin masa a lian 13, a neu 10 ah bang om ei ta? 10 maw, nga maw? Ahi zongin a kicing thu hong tun ciangin a kicing taktak lo thu teng maimang ding hi. Hi lo. Tua pen bang? He. Lo lo. ယုံကြည်ခြင်း၌ တည်သလော မတည်သလော။ 2 ကော 13 လား 1 ကောလား 2 ကောလား မသိ။ Hei, tua pen bang zai ta? 2 ကော 13 အငယ် 5 ဟုတ်ပြီ။ Ei, thu um mi taktak taktak mah ka hiam ci-in ah ei le ei kisit zel ding hi ci. Halleluiah. Rom a lian 8 a neu 9 e leh. Rom a lian 8 a neu 9. Ei, note sungah Kha Siangtho hong om taktak nak leh, note deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin gamta ding. Amen. Hoih luai guai mate. Nang deihna banga gamta nawn lo ding. Kha Siangtho nei taktak mi khat pen bel na ci le na sa deihna zuizui ding hi nawn lo in ah, tua Kha Siangtho in nang hong hek in, nang hong uk in ah, tua Kha Siangtho in nang hong hawlta ding e. Halleluiah. Biakinn ah zong maw, a maibuk lam hong koih ding hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho i hawl mite. Tua ciangin ah Kha Siangtho mi piangthak ciaptehna ngahsate pen bang tawh kibang hiam cih leh mei-am tawh kibangin. Ci le sa hong tam luat takteh, na Lai Siangtho sim hong tawm a, na thunget hong tawm tak ciangin ah bang tawh kibang hiam cih leh mei-am vutin a vuh tawh kibang e. A sungah am ve aw. Ahi hang a pualam sa zo nawn kei ve aw. Ci le sa ahi vutin vukvuk ve aw. Vukvuk ve aw. A vut pen, a vut pen tam tektek in a sunga pen am kiukiau napi in a pualamah sa zo nawn lo. Ci le sa in luah lo ta mate. Tua ciangin ah tua bangin ah ci le sa i ki-uksak takteh bang tawh kibang lai hiam cih leh, na ngawng ah setkhau khat hong kivial tawh kibang ei. Khialhna khat na bawlkhak tak ciang Pasian mai-ah khukdin suk pah i la thum lecin maw, Pasian in hong maisaksa man mah, na mawh lai ding khempeuh zong hong maisaksa man mah, ahi hang Pasian lunggulh in bang a hiam cih leh na mawhna na pulak ding deih e. Amen. Hih pen thumna hi lo in ah uankhanna ahi ve. Johan laikhak masa a lian 1 a neu 9 ah bang ci ta, ကိုယ်အပြစ်တို့ကို ဖော်ပြတောင်းပန်လျှင် ဘုရားသခင်သည် ငါတို့၏အပြစ်များကို လွှတ်၍၊ ဖော်ပြတောင်းပန် ci e, a taktak a tawngpan lo, ခွင့်လွှတ်တာ မဟုတ်ဘူး။ Na thum man ah hong maisak hi lo in ah, hong maisaksa in nang khial na hih manin Topa aw, khial kha ing ci a, ahi bang a na genna pen Pasian lungkimna hi. Halleluiah. Eden huan ah singgah a nek khak uh takteh Adam le Eva in sorry a ci hia? Pasian deih in maw, khial ung Topa aw, khial kha ing cih. Ahi ve, tua kammal a na zang hi leh Jesu si hong kul dia? Kul peuhmah lo hi ei, ute naute. Jacob Pasian vantungmi tawh hong kibuan in kua na hiam a cih takteh, aman ahihna a min hong gen hi ei. Jacob hing ci, Jacob a khiatna bang ci ta? Mutpu mate, kei mutpu hing ci. Zuaukhempa hi sam e no, a min neu khong nam phuah behbeh. Zuaukhempa a min neu hin khatvei phuak kik leng mutpu mate. Mutpu khit ciang pupu khong hi ci dia. A tua ama hihna hong gen takteh Pasian in a hihna laihsakin tua kipan zuaukhempa na hi nawn kei ding a, Israel, Israel na hi ding hi, gamluahpa na hi ding hi, engsih minta na hi ding hi ci. Tua ahih manin ah khelhna i bawlkhak takteh Pasian mai-ah i pulakna, na pulak tak ciangin kisikna tak tawh na pulak a leh na khial kik nuam tam? Naupangten bel i deih khol kei ven ah, ahi zongin ah, ek kisik khial thei mate. Ai na, kisik khial thei ahi hang, i sik khatvei i sik khit takteh i sik kik nuam hia? Koi maw dena ka sik khak kician pha kei ve guai, kician zaw deuh in kong sik de ci bang om lo mate. Bang hang hiam cih leh, Hoih lo hi, hih pen kihhuai hi cih thei khin i hih manin kisem kik nuam nawn lo hi. A kisik taktak mi khat in zong sem kik nuam nawn lo hi. Halleluiah. David khatvei a khialh kik ciang khial kik nuam nawn lo hi, ute naute. Hi lua hi i cihna in khatvei dingto dih ni ei, neu et lua uh cei. Ei, thokhan mahmah uh cei, tu kik vo le. Sawn nawn lo ding mate, sawn nawn lo ding. Tua pen i kipsakna ci ni ei. Thuhilhkikna a lian 30, a neu 15. Thuhilhkikna a lian 30, a neu 15. Ei, i teel ding nuntakna le hoihna, sihna, sihna le nuntakna ci ziau ni ei. Hih pen maw, gupngah nadinga teel ding, teelna hi loin Khristian nuntakna a genna hi. Amen. Nisiala maw, i Khristian nuntakna ah sep ding le sep loh ding, i teel ding om den, i teel ding om den, thu ngen ding maw, ngen lo ding maw? Biakinn pai ding maw, pai lo ding maw, na teel ding om den e. Halleluiah. Hih in ah na Khristian Pasian ta na hih khit ciangin na teel ding thu. Lai Siangtho sim ding maw, sim lo ding maw? Na ci le na sa in pen na hong giksak niainuai ding in ah, ta gual thum khawng na sim khit ciangin ham buaibuai ding in ah, Lai Siangtho khup nuam pahpah ding na hi ve. Tua pen na ci le na sa deihna. Ahi hang nang kua zosak ding, Kha Siangtho deihna zosak ding. Amen. Hebrew a lian 12, a neu 6. Ei, ta taktak a ngaihsut mite tai hi ci. Pasian ta na hih leh maw, Topan nang hong tai ding hi ei. Hong thuhilh ding hi ei. Thuhilhna na thuak theih nai kei a leh nang pen Pasian ta sit lo zawl tai thei mai tak mate. Tua ni inn puah guah zulaka i naupang kimawlmawlte khawng nang ta hi kei leh awlmawh lo ding na hi ve. Ahi hang nang tate nai khat bang guah laka hong kimawl leh bang na ci tam? Na mawk et dia? Good job, good job na ci dia? Pasian ta taktak na hih leh siatna sungah maw, siatna sungah a kibualbual na tate khawng siatna sungah Pasian ta na hih khit ciang check khawng hong cici leh pen good job ci het lo ding na hi ve. Tai ding e. Nidangah ka siat lai-ah ka zu dawn dan khawng ka tapa in na nan thei lua ahih ciangah a naute tawh tui hai-ah a dawn ding uh ciangah a khuat, a hai bang na kitaihsak kei uh hi na. Khuasung vak uh in zitan bung hawm a muh ciang ka pa'n deih in teh ci e. Bang hiam cih leh ken zatang temna zang den ka hih ciang ka pa'n deih in teh ci-in ah ka tapa in hong puak zel e. Bang a muhna uh tungtawn hi ven. Tua ahih manin ah Pasian in a it a tate pen thuhilh in ah tua sat thei mate. Nidang in ah ka tate uh ka vengte inn uah TV en in ah tua a nun samsam in hong ciah thei lo ahi ve, gentehna khat hong gen leng. Tua takteh a nau teng hong ciah in ah a nun khat vei ta. Vit khat sat inn sung tum. Khat hong pai sat inn sung tum. A u pen pa pen a naute kisat muai ciangah hong ciah ngam lo in ah, wa, a nipite inn lamah tai vengveng in a nipite na lum khin ahih ciangah a phong ngam lo in a balenda uah khuavot laka ton theuthau a giak in ah zanthapai ui in naknak e. Zingsang hong ciah thauthau in ah tua hong ciah ciah a nun a sat ding hiam lo. Vitsa khatvei mah sat e. Ahi hang amah zanthapai ihmu thei lo a, genthei taka om. A naute pen a sat ciangah amau hong ciah ziau in tua tawh zanthapai a nuam taka ihmu e. Pasian ta na hih khit takteh khelhna na bawl khak a leh zong, khelhna na bawl khak a leh zong Pasian khephung zuanin manlang takin ciahpah in. Na ciahpah kei a leh maw, zan thapai a a thuak mah banga natna tawh hong sap hun om ding e. Pawlkhatte cianga lupna tungah mate, Job a lian 33, Job a lian 33 a neu 14 pan khawngin hong simsin uh a leh. Lam tuamtuamin. ဘုရားသခင်သည် တစ်ကြိမ်မိန့်မြွက်တော်မူ၏။ နှစ်ကြိမ်တိုင်အောင် မိန့်မြွက်တော်မူ၏။ Nihvei dongin thuhilh hi. Ahi zongin ah tua in i tel theih kei a leh နောက်ဆုံးမှာ အိပ်ရာပေါ်မှာ ငိုက်လျက် အိပ်ပျော်လျက် ဘုရားသခင်သည် လူ၏နားကို ဖွင့်ပေးတော်မူတတ်၏။ Na theihna hong honsak ding aw, dam lai leng maw, ut sing e, sia nang note khatvei beek zui nuam lai mah sing e, na cih hun khawng zong hong om kha ding e. Na lungsim pil kiukiau napi in ahi hang, nang li phiat maw, ahih kei leh na sunglam hoih nawn lo maw, tho zo nawn lo a lupna tungah na om hun, na lungsim pil kiukiau napi in na ci le na sa tang thei nawn lo dinmun khawngah na om hun om kha ding e. Tua ahih manin ah tuu pen a manlam bang hunah kithei a hiam cih leh, nitum kuan ciang a manlam kithei in ah hong hamkhia in a neipan a ham tawh zong hi. Sanggam, bangmah na hih theih nawn loh takteh na kikona Pasian tungah na hamna ahi kikona Topan za dinga ahi zongin ah nang bangmah hih thei nawn lo dinmun khawng hong om kha ding hi. Paunak a lian 29 neu 1 zan nitakin sim khin hang mate. Kihilhhilh napi in a mang nuam lo mite puahphat zawh loin om ding hi ci. အထပ်ထပ် ဆုံးမခြင်းခံရသော်လည်း လည်ပင်းခိုင်မာသောသူ ကိုးကွယ်ရာသို့ မရောက်၊ ရုတ်တရက် ပျက်စီးခြင်းသို့ ရောက်မည်။ Paunak a lian 15 a neu 10 hong simsin vua leh. Ei, thuhilhna a mang nuam lote bang ci ta? Sihna thuak ding hi ci. T.S. Khai in a la phuah khat, la kik thei leng maw cih mate. Tua pen koi pan hong pai hiam cih leh, saklamah i sanggam lasiam, i sanggam Paihtete lasiam khat tung pan ahi ve. AIDS tawh a si ding dinmun hi ta. Tua takteh T.S. Khai in va ve in ah, aman hih la a gawngsin gen in ah, la kik thei leng maw cih la hong phuahsak in. Kei a sawt lo in ah, leitung panin ah paikhia ta ding hi. A dam lai hi leng ut sing ci in ah hih la phuaksak e. La kik thei leng maw, la kik thei leng maw, mual liamsa hunte la kik thei leng maw, mate. Ute naute, hih dinmun i tun ma in ah, Pasian adingin nang bang hih thei na hia? Pasian adingin koi munah kihel thei na hia? Pasian adingin, Pasian hong piaksa awte ama min phat nading, ama pahtawi nadingin na zang kha hiam? Pasian in ah mihing khat le khat hong piak thupha kibang lo hi. Pasian adinga i khol mante Topan vantungah 401(k) hong kholsak hi ven. Amen. Pasian adinga a sem mante hua teng bek hi loin maw, leitungah zong a gah ngatsak lai hi. Halleluiah. Vantungah zong at ding, leitungah zong at ding. Luseiten combok hawbok a cih tua hi ve. A meh hawm thawh giugiau na lai-ah a man pawi lai ina, meh tui dan a hawp lai cia lawmten a kang vive tawh sal lamlam e. Eng a ti nge thiana ci, combok si hawbok si ci. Tua cianga Pasian adinga i sepkhak sunsun pen leitungah a gah ngatsak lai ding, vantungah 401(k) kithoh lai ding. Hebru a lian 12 a neu 8. Ei, thuhilhna thuak loin hong kikoih mawk leh nang pen ta tak, Pasian ta taktak hi lo. Topan maw, na lungsim sungah thu hong hilh ding, thu hong gen ding hi ei. Hebru a lian 1 a neu 1 ah, tanglai-in kamsangte zangin na pu na pate uh lam tuamtuam tawh thu ka hilh hi, ahi zongin ah hun nunung sungah Tapa zangin ci. Ute naute, tua Tapa zangin, Tapa i cih pen Johan a lian 1 a neu 14 ah, tua thu in mihing hong suak. Tua thu in mi hong suak. Tua ahih manin ah Pasian kammal ahi tamataya zong Pasian kammal, Pasian ahih manin, Jesu ahih manin ah, a kammal zangin aman a tate thu hong genin, a kammal zangin ah khuavak hong puak e. Halleluiah. Pasian in ah i lungsim panin ah a kammal tawh thu hong gen den ding hi. Hobi, sinna le ze-etna ci ni ei, sinna le ze-etna, Topan hong ze-et ding. Nang pen Pasian ta na suah khit takteh ze-etna hong thuaksak ding ahi ve. Tua ze-etna pen maw, lauh ding hi loin nang na picin ding hong deih mana ze-etna hi, ute naute. Khuam i phuh takteh bang kici masa hi ta? Lok masa, a kip hiam ci a kilok masa e. Bang tawh kibang hiam cih leh maihsin tawh kibang ahi ve. Ze-etna khat na thuah ciang, hello, hello, pai le pai lo sinna hi mate. Ze-etna na thuah takteh kip maw kip lo cia sinna ahi ve. James a lian 1 a neu 12 le 13. Ei, sinna a thuak ciangin a nang zote a hampha mahmah hi ci. Halleluiah. Ze-etna khat maw na thuah takteh nang pen hong kisin hi ci-in tel lecin, tua pen kha gam sungah ngaihsun lecin hampha mahmah. Oi, hih tung sami puai hong pai ei, laihuanna hi ei hih. Amen. Ze-etna pen maw nang i duh loh, nang i uk loh tawh hong pai lo ding e. Nang sungah a omsa sensa mah tawh a kituak a hong pai ding ahi ve. Samsung mate hih bang. Sony remote tawh i pata khawngin deihtak i mekmek zonga mit vet lo ding e. Bang hiam cih leh amah Samsung hi ven. A remote zong Samsung mah tawh. Tua ciangah dawimangpa bangin hong ze-et tak ciangah nang sungah gentehna in zu duhna a om a leh aman numei khawng tawh hong mekmek lo ding e. Ama kiangah om ahi a zu duhna remote mah tawh hong ci mek ziau ding e. Nang sungah a om tawh aman hong ze-et ding. Ahi zong tua ze-etna na thuak uh takteh bang ci ei ta? Mi hampha hi uh teh ci e, a thuak zote pen mi hampha hi uh teh ci. Ze-etna nungah bangin zui? Thupha in zui hi, ute naute. Jesu in ah a Pa na a sep ding takteh bang hih masa? Ni 40 antang masa hi. Ama pumpi deihna nial masa hi. Halleluiah. Antanna i cih pen sandah piahna hi ve. Antanna i cih pen i pumpi deihna i sandah piahna. Na pumpi in maw palata khawng deih duhduh mahmah a hiangah ngah lo ding, ngah lo ding mate. A na nek na piak lohna pen na duh mahmah hong pia kei ning ei na cihna ahi ve. Tua pen antanna. Khuapi sung khawngah sandah pia do ahi, do ahi, awng hiam hi a cite pawl khawng na tang pia lecin lungkim lo ding e. Amau deih pen ki-ukna hi ven, a gol hi ven, amau nget pen. Nahtang khawng i piak hang amau a lungkim dek ding uh hi lo mate. Tua ahih manin ah na lian, na deih a na nget tak ciangin zong nakpi takin ah na pumpi deihna nial a sandah na piak ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah an hong tan khit takteh dawimangpa'n hong ze-et in ah khatna ah bang tawh ze-et? Minum makan tawh. Ai na. Hih suangte khomut suaksak in. Khomut suaksak in. Pasian ta suak khin hi ve tun. Bang hong pai ding? Makan, minum hong pai ding e. A phuan seuhseuh thawng i mitkha hong om kei ding e. Kuamah bel om sam kei mate guai. Kuamah bel om sam kei mate. Na but nop hun hong om ding e. Na muam nop hun hong om ding e. Nekna dawnna tawh hong pai ding. Nihna bang tawh ze-et? Wah, Jerusalem biakinn, biakinn tungah kahtohpih lo hia? Hih tung panin lengkha in ai na, na khe le lei kisik kha lo ding hi ci e. Vantung mite in nang hong dom ding hi ci, tua pen Pasian kammal sungah om hia? Late bangzah a om? Late 91 sungah om hi. Ute naute, dawimangpa'n Pasian kammal mah zang e. Nang sungah dokik theih nading Pasian kammal a om kei leh maw, na dokik nading letnet a om kul e. Denin siamah Cingcing in gen hi lo hia, Pasian thu in bang tawh kibang ci? Lang nih a hiam namsau tawh kibang. Efesa a lian 6 a neu 14 panin ah 16 kikal en lehang, galvan nam guk om in ah, tua nam gukte lakah nam nga pen kidal nading ahi ve. Nam nga pen khansit hi in ah, taihsit pen nam khat bek. Tua taihsit in bang a hiam cih leh Pasian kammal ahi namsau ci. Ute naute, khansit bekbek tawh kimawl lecin cikmah hun a goal khum ngei lo ding e nang. Khansit kidal den thapai ding nang sungah Pasian kammal a om kei leh namsau tawi lo a galdo tawh kibang ding na hi ve. Tua kipanin ah namsau khol kipantan ni na kici vo. A beisa hun ah en khansit bekbek kidal thapai mate ahi zongin ah Pasian kammal na neih kei leh nang pen namsau nei lo a galdo tawh kibang e. Tua takteh a thumna bang tawh ze-et? Leitung hauhna tawh ze-et e. Hihte ka mai-ah hong kun in ci. Pasian nasemte bang a puk theihna uh bang a hiam cih leh sum le pai tawh kipuk baih. Tua ahih manin ah sinna, sinna hong pai ding hi. Tua ciangin ah pianthak khit teh Pasian deihna banga gamtatna, Job a lian 5 a neu 19. Nai bangzah i ta sia? Nai 3. Ok, nai 3 le 15. Nai bangzah khawl ding? Nai 4 maw? Ok. Sim vo leh. June suakte na pai ziauziau lel vo maw, a la cheng hong nawn dan i hun ngah tawm lua, ken hong ngai lua ing. Khat, nih, thum. Job a lian 5 a neu 19. Lungkhamna bangzah vei? Guk vei. A sagihna ah gualzawhna. Amen. A sagih veina ah gualzawhna tawh zo hi. Ute naute, Joseph i nuntakna ah, khatna ah, Joseph i nuntakna khatna ah a sanggamten gensia ei. A nihna ah dum sungah khia ei. Thum veina ah kizuak ei. A li veina ah ulian in ah uliante i gamtat luhek zia ding sinsak ei. A ngana ah a pupa zi, Potiphar zi in ah ze-et ei. A gukna ah thongkia ei. A sagih veina ah gamuk suak ei. Halleluiah. Tanglai in biakbuk sungah van nam kizang nam bangzah om? Tedaw sungah van kizang nam bangzah om? Nam li a dem nuam om lai hia? Nam thum hopi khat in khiam ei. Hi lam pawl in. Thei khang ei, ka lawmte zong gengen napi hang in ah maw. Khiamkhiam lai uh ei. Nam nga, ha? Nam guk. Tedaw sungah van kizang nam sagih kizang maw. Khanaan gam sungah gal nam bangzah om? Khanaan gam sungah gal nam bangzah om? Nam sagih mah om mate. Hopi PowerPoint ah hong suaksak sin vua le guai, i do ding gal nam sagih. I lawmte ciah ta hia leh. See you. Khanaan gam sungah i do ding. Khanaan gam i cih pen lam khat panin ah gen lehang, i Khristian nuntakna na do ding gal nam sagih. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 1 le 2 simkhawm dia. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 1 le 2. Gerar mite, Riri mite. A manga tam kihel pian ciang a hi ruapruap pian a om e maw. Khatna gal in ah, Kawl lai in ah, Hitti lu ci. Hitti lu, Hit mite kici. Hih Hit mite pen kha gam sungah i et takteh i Khristian nuntakna tun mi piangthak vive i cianga Hit mite i cih pen bang a hiam cihleh lawbah luancu cin. Huaihamna gal. Na nuntakna sungah huaihamna, huaihamna na do ding gal nam a khatna in ah huaihamna gal na do kul hi. Huaiham lo lo ding mate. Ko US ka tun tung uh a Lincoln tung in ah, Lincoln tung in ah tua tenga na a mawkna a kihawmna na na tam peuhmah ahih cianga ka nu un tha huaiham lua kisa, puan khawng en in ah ama a ding bek la le zong thu khat hi ven cin, hih nu nuam tak kituak in teh ci in ah a mi a ding teng tawh laksak in ka nih uh a ka nupa uh a setbing tawh sawn ke in ah. Ken a min phuahsak in huaiham lua mahmah ci in ah nu huai hong ci ning ci. Hih tengah nu huai hi lo ei a guai. Ka lawmnu kiangah nu huai hong ci ning ci. Huaiham lo lo ding kha gam sungah hih huaihamna pen hong lut nuam zel e. Khat veivei leitung ki-ip lah lo zel mate. Paunak a lian 11 a neu 6. Khat, nih, thum. Thumaanna in midikte Ei, amau huaihamna mah bang ci ta? Awkpih uh hi, ci. Paunak a lian 28 a neu 25. A huaiham mite in kitotna piangsak a, Topa a muang mi in mihau hi ding hi, ci. Amen. Philippi a lian 2 a neu 3. Huaihamna lungsim a mawkna, minthan deihna lungsim neihna tawh bangmah na hih kei un. Midangte in note sangin a phazaw hi ci-in lungsim niamkhiatna tawh khat le khat na kingaihsun un. Khatna i do ding gal in bang ei ta? Huaihamna gal. A nihna ah gizaka sihlu. Gizaka sihlu. Hih gal in ah na Khristian nuntakna ah na do ding gal a nihna hi in ah, mataya mi tho, nu le pa siatna. Hih minamte pen nu le pa siatna tawh Israel mite Kanaan gam a lut uh ciangah a na omsa gal nam sagihte lakah a nihna hi. I nuntakna ah khangno laite, a diakdiakin khangno laite nu le pa mawhna in ah nang hong nisialah hong man nuam den ding e. Na ci le na sa deihna in ah, online pan ahi zongin a tuamtuam panin ah nang hong su nuam den ding e. Tawmkhat a zeih hong kipiahpian dingin tua en lecin a banbanah hong paipai ding, a banbanah hong paipai ding. I do ding gal a nihna in ah hih hi. Bang tawh kibang hiam cih leh buan nim tawh, buan tawh kibang hi. Buan lakah cik lakah awk tawh kibang hi. Hih nu le pa siatna a awk khavang lak pen maw, kidawhkhiat ding haksa mahmah e. Late 40 tang 2na. Hih mite pen amau a diakdiakin ah gun gei-ah a teng mite hi in ah, gun gei-ah a teng mite hi in ah, hihte pen buan ngim lakah a om. Meiteite dan a mate, ngano bengbengte pawl dan ahi ve. A ciu zong ngo lo khol lo ding e. Tua ahih manin ah Late 40 tang 2na, khat, nih, thum. Ei, lim hoih lo etluatna khawng nang pen kha gam sungah buan lakah a tumcip nai ve. Ahi zongin tua panin Topan suahtakna hong pia dinga, hong domto dinga, na khe a tal loh nadingin suangpi ahi Jesu tungah na khe hong ngasak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Buan sung panin ah eite suang tungah hong koih i biak Pasian hi. Kolose a lian 3 a neu 5. Tua ahih manin nu le pa mawhna a kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, a hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahih manin huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimte na sisak un ci. Halleluiah. Leitung lungsimte an na pia un ci a, na sisak un ci a, na sisak un ci. Mate a lian 5 a neu 27 le 28 ah, mi zi tawh na mawh kei in. Sim nawn dah ni maw? Hobi a thumna ci ni ei, a thumna. I do ding gal a thumna. Dena i a khatna le a nihna bang ei ta? Hit mite le gizaka sih lo maw. Hit mite pen bang, koi tenga tengte ei ta? Mual tunga tengte bang tawh kibang ci ei ta? Huaihamna mate. Hih Hit mite pen huaihamna gal. Tua takteh tua a thumna ciangin ah Amor mite. Amor mite pen amau migol mahmahte hi, ute naute. Hih Amor i kha gam sungah Amor mite i Amor i lu ci mate. Hih i a khiatna in bang hiam cih leh kha gam sungah manah thawng lua cin. kiphatsakna, kiletsakna. Hih mite pen koi tengah teng uh hiam cih leh mual tungah a teng minam hi. Kei a kici minam hi. Ka cih a zang minam hi. Kei le ka a tam ciang mate, Isaiah 14 sungah Lucifer pen Pasian dinmun, Pasian tokhom ah ngom nuam hi lo hia? Ka bangzah vei, nga vei a zat takteh Pasian in ah hong khesuk e. Hopih Joshua a lian 24 a neu 12. Joshua a lian 24 a neu 12. Pasian in hih Amor mite a dosak pen tunpi zang. Tunpi zang e. Tunpi cih pen neu mahmah napi na hiang. Gu nei mahmah ai na. Neu mahmah napi na hiang gu nei mahmah. Pasian in ah tua mite pen tunpi tawh dosak e, Khanan gam, amau bang khemna ah. Hopih Amos a lian 2 a neu 9. Amos a lian 2 a neu 9. Ahi zongin amaute ka khualna in tamtak sing bangin a sang mahmah, tawsaw kung bangin a khauh tuak mahmah Amor mite amau ading ka suksiatsak a, a dawn panin kipan a zung dongin ka sukmaisak ding hi ci. Hih tengah a khauh, amaute ka khualna in tamtak sing bangin bangci ta, a sang mahmah. Tamtak sing pen sang mahmah. Tua takteh a khauh pen bangci ta, tawsaw tawh na na genteh. Tamtak pen sang mahmah, tawsaw pen khauh mahmah. Ma na thawng lua cin, man ma na cih tak ciangah a kimu thei pen, thawng lua kiphatsakna pen sanna tawh kiteh ei maw. Tua takteh mana pen a sunglam a sak mahmah tawh kibang ei. I kiphatsakna pen a sunglam tawsaw tawh a kibang ei ve. Tua takteh i kiletsakna pen a sanna lam tehna hi leuleu mate, tamtak sing tawh kibang ei. Pasian in deih het lo a kiphatsak mite, a kiliansak mite, Pasian neih, Pasian deih lungsim in ah bang ei ta, kiniamkhiatna hi ute naute. Samuel nihna a lian 22, a neu 28 ah. Mi niamte na hon a, a kiphatsakte na niamkhiat. Kiniamkhiatna i cih pen, kiniamkhiatna i cih pen a niamna lamah tui luang hi lo hiam mate. Tui tokah ci bang om dia. Tui tokah ci bang om lo. A kiniamkhiatte lamah Pasian thupha luang e. Halleluiah. Na kiniamkhiat a leh Topa nang lamah hong luangsak ding hi e thupha. Halleluiah. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna, kiphatsakna pen Topa in deih het lo, kiniamkhiatna pen a deih Pasian. Zawhngeu bang a sang len nop ciang bangci masa i ta. Sang len nuam lua kesa kiniamkhiat phot in kun suk khi khe in tua takteh sang mahmah leng to ve. Bawhlung bang deihtak lei denna leng, i denna zahzah a sang len. Halleluiah. Na kiniamkhiat na zahzah in Topa in hong lamto ding hi. Amen. Hihte pawl sin pah ding hi na kici vung. Ciapteh ding hi loin sin ding hi mate. Git ziahziah ciamteh hua, khala bang tawh git kei hiang a en zang kei leng a hong napi e. Pawlkhat bang matsuh lau bang siam zezen, en leng muh nop zezen, ua aksi khawng tuangsak in ah. Hoih mahmah zezen, a hiang zang hiau lo mate. Peter masa a lian 5 a neu 5. A kiniamkhiatte, ei pen tua hi lo in ah. Pawlkhat bang Yangon khawngah evangeli a vakte pawl bang bus tung khawng tuang uh in ah. Khat in a keng sik kha leh a kumsuk ciang, a kumsuk ding ciangah tua a sik kha pa ciamteh in deihtakah a keng siksak in. Bus tung pan ah tuak kha suk ziau thei e. Amah ko pai a, lungdamna thu gen a a vak hi tangial mate. A iangah galesa ci nuam e. Pawlkhatte bang seidei ziahziah, lam ziahziah in khat in a keng sik kha i cia na savil bang a man zong a thei lo kinei. Dente, chi, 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 chi. Tua bel kha sikna hi lo limlim ni. Kha sikna. Kha Siangtho a pen mawh maisak mate. Mawh maisak. Galesa cina hi lo. Pasian zong na a sep ciang lamdang veve. Vakhu khawng Kha Siangtho bangah Jesu liangko ah Jordan gunah a kituiphum laitakah vakhu bangin ci e. Vasate lakah sinkha nei lo vakhu hi ei guai. Mi sinkha nei lo a ciangah mawh maisak cihna, Kha Siangtho pen mawh maisakna. Amen. Mawhna ciamteh lo. Tua takteh vom bang pen a sinkha tam man mahmah hi lo ia. Vom sinkha bang tam man mahmah. Vom in mi a phuai takteh a maitang phuai nuam galesa ci e. Vom in mi phuai leh a maitang, mi maitang vun hawk e. Bang hang? Mawhna ciamteh. Galesa cina. Tua hi ciangah David in ka pa tuute ka cin lai-in ah, humpinelkaite khut sung pan, vompite khut sung pan ka pa tuute ka la kha hi ci. Peter masa a lian 5 neu 8 ah, a hawk thei humpinelkai bangin, humpinelkai in ah dawimangpa etsakna hi a, vompi in khanin kha gilo galesa ci nuamte, khanin kha gilo etsakna hi. Tua ahih man Kha Siangtho in vakhu bangin ah sinkha nei loin mawhna maisakin kiniamkhiat hi. Amen. Sia Mung Kap in ah tungtu peulip, neu lai-a tungtu peulip a kineihte pen a nuai-a, a nuai lamah omte pen a zo hi gige ci. A gik zawte a nuai lam om hi ven maw? A zang zawte pen a tungah omte ta kei. Tungtu peulip kimawl leng a gikte pen a nuai-ah om in ah, a zang zaw pen kikhai lenglang ahi ve. A hiang a gik zaw in a zo na hi gige. A kiniamkhiatte a zo. Amen. Tua zong sin theih pah na ci vo. Galati a lian 6 a neu 3. Ei, bangmah hi lopi, bangmah hi lo napi-in kithupi ngaihsut geigai thei mate. A hiang i lawmte a lungsim sungah hong bangci mu ding hiam cih leh, i pa bel sau tawi hong ci ding e. Peter ta, U Khual Pum Khan Khual pen amah sangkat lo ahih ciangah pha kan pai. Tua leh kei pen Zomi Nam Ni ah ka ciah kul ding hi ci e. A lawmte kiangah March 20 ni Zomi Nam Ni hi ci lian. Kei ve aw, March 20 ni kei ve, February 20 ni hi ve a cih leh, hi kei March 20 ni hi ci, aman a thatang gol ahih ciangah ua a kinialpih pan a thatang a kihta ahih ciangah nial ngam nawn lo, hi pa bel sau tawi ci. Pu Dal Tum in ah, Pa Khual, tinit tong 10 ciang na sim thei a leh ka pan beng tang o ci e. Amah zong ding celcal. Cit ci pai. Man lo hi mi ma. Cit tawh pan pai ciang. Dal Nang tawh Kawlpau kidem hi ta. Tua leh ken ci masa ding. Zu thawl khat le ak kawng khat kikham lian uh. Tua leh aman zong ngaihsun te ta in a dot ding ngaihsun in ah. Tua leh Kawlten oh a cih ciang bang ci. A ci a leh oh khe ci leh. Man cei liau ning ei ci. Khai le a lina ah kha na nih lu. Pasian ta i hih khit ciang i do ding gal a nam lina ah kha na nih lu. Hih in ah kha gam sungah bang hiam cih leh mongti chin mana lu chin. Muhdahna le hazatna i ci dia. Hazatna. Hih pen maw, do hak mahmah hi ute naute. Hazatna pen om den. I lawmte khat in mawtaw thak khat hong kai in ah i lungsim sungah, i kam pan in ah, ang lungdampi ngei cih hangah i lungsim sungah mana lu khat om e. Amau a bil ding uh bang ci piak khang ci e. Nang piakpih ding hi lo. Amau lak ngap a a lak uh ei ciangah. Lak ngap a amau kizosa a lak sitset uh in nang cih kul se lo mate. Amen. Tua ahih manin ah hih gal pen do hak mahmah i sungah, thu um mite sungah, Pasian nasemte zong, ei sangin ah khat Topan hong zat zawk pian, mi nek zawk pian khat om leh lungsim sungah, lungsim haza lian i hih lo ang nuam khol lo ve, a lau hi keng nuamsa keng a cih dan a. Tua dan khawng om thei mate, om thei ahih manin ah hihte pen i Khristian nuntakna Khanan gam i cih pen hih ahi ve, na Khanan pen. Amen. Na Khanan pen hih hi. Tua ahih ciangah hih sungah a na omsa gal nam sagih. Tuate pen nisial a i do den ding galte hi. Gamlak Vahna a lian 13 a neu 29. Gamlak Vahna a lian 13 a neu 29. Khat, nih, thum. Hih tengah Jordan dungah teng uh hi ci. Jordan gun pangah a teng zan nitakin kua ci a? Lot in Jordan gun lo nona teng hong teel e, ahi hang mitmuh a gam hoih ahih hangin ah lungdam ko lo ahih manin ah Pasian hamsiatna Sodom le Gomorrah, Pasian hehna a kibuakna mun suak in ah kat le meikuang in hal hi, ute naute. Tua ahih manin ah Lot i gamteelna Jordan gun pang, hih tengah a teng minam ahih manin ah hih Sodom le Gomorrah Pasian samsiatna leitang suak hi. Tuni in i nuntakna sungah hazatna cih khawng, mi muhdahna cih khawng hong om khak a leh, ei, hih pen kei a dingin kha gam sungah hihte pen Khanan mite hi, ka Khanan hemkhia ning ei. Amen. Hemkhia pahpah ding hi hang. Johan laikhak masa a lian 3 a neu 15. A Khristian mipih. Gam ei mate. A mun khatah a unau a mudah mi in mi that ahi hi ci. Thukham 10te lakah mi na that ken ci lo hia? Mi that om lo hi ve ei teng lakah, ahi zongin ah Pasian thukham, Jesu thukham ah bang hiam cih leh mi na muhdah a leh Pasian muhna ah mi that. Mi that i hih leh a midang zong zingsang i thawh ciang a midang zong that pah nai kha nge, i zite khawng mah hi na. Kaptuk masa tua takteh nasep kikuan. Ei a te mah letteh san masa. Paunak a lian 14 a neu 29. Khat, nih, thum. Ei, a lungduaite mipil, a lungtomte. Ei, ka la sai guai. Tun tua kipan maw, tawmkhat ong lungtom pian khong na muh khak uh leh kilangsak tak zeze. Nak cih khol lo dingin kilangsak tak zeze. A hai zong lo se lo ding e, kilangsak tak zeze ding. Paunak a lian 27 a neu 4. Paunak a lian 27 a neu 4, khat, nih, thum. Ei, hazatna sen khat a sang zaw hi lai ve. A percent tam zaw ci ni ei. Amah percent lam khawngin gen leng kithei baih e maw. Nidangah i biakbiak ngeite bang en leng tua Malaysia Guinness a vomte pawl bang percent bangzah i tam. Hi na. Hih tengah siahuai zaw hi, hazatna pen siahuai zaw hi ci. Mi i hazatna khawng a siahuai zaw na na hi gige mate. Tua kipanin ah hazat loh kisin ning na kici vo. Rom a lian 12 a neu 19. Rom a lian 12 a neu 19. Khat, nih, thum. Ka itte aw, midangte in note tungah hong khelh leh a mawhna na thuk kei un. Pasian hehpihna na pia un. Bang hang hiam na cih uh leh thukkikna in keima a hi hi. A mawhna tawh kituakin ka thuk ding hi, Topa in a ci hi, ci-in Lai Siangtho in a gen hi ci. Thukkikna pen kua ci ei ta? Topa a. Tua ciangah ei pen ei mah in thukkik nuam mate. Tua hi lo, thukkikna pen Topa a. Ei pen mawhna kiciamteh lua kisa khat veivei. Nupi pawlkhat bangin kei khangah kong thuk zo kei zong ka tate khangah ci-in ah. Gam hoih pen la hi khol lo napin. Tate gam dingah kipia thei e tua dan khawng. Hoih het lo mate. Ka pu un tua a cih pen maw, ka pute khang vuah tua ci ei aw cih khawng. Ute naute, khang thu zong maw, limsut khol loh ding hi. Ken hun khat lai-ah khang thu tawm khat ka kan piana le maw, hoih het lo. Bang hiam cih leh, i pute khawng hong thahsak pen, i vengte pute khawng na na hi thei e. Tua pen, bangmah i ci kei zong a, zu khawng i nek tak ciang tua khawng i lungsim ah sungah hong suak thei e maw. Tua khawng pan hong kipan thei e. Tua hi takteh, tuate khawng kankan ding hi lo hi na. In, thukkikna pen kua hi ci ta? Pasian a hi ci. A ngana ci ni ei. A ngana ah bang gal, phizazihlu. Phizazihlu. Hih minamte pen bang gal a hiam cih leh amau pen zuau genna gal. Zuau gen. Zuau nuam ngiat. I nuntakna sungah zong na nengno khatah zong kizuau thei hi ei guai. Thu ngetsak kei aw cih neng bek khawng zong e. Ngetsak lo i ve hiangah i kimuh ciang thu ngetsak ahi ua cih khawng zuau nam khat mah e. Tua pen zuau papali. Zuau papali. Zuau genna gal. Paunak a lian 25 a neu 28. Tuate hi nawn lo. Ama kam a kem zo lo mi maw, ute naute, thu um mite in i kam kem ding hiang. Halleluiah. Kam a kem zo lote pen bang tawh kibang ci hiam cih leh, khuapi kulh, kulh tawh a ki-um lo khuapi tawh kibang. A ki-umna om lo ahih man a kam a suak bangbang genkhia ziauziau, genkhia ziauziau. A diakdiak in ah numeite maw, numeite bang tawh pan phot uh hiam cih leh, a puansilh uh a, na puansilh hoih tak ei, ahih kei leh a pa manu puansilh kilawm tak ei ci-in ah hong gengen uh in, tua takteh hong thuk lut tektek in ah lesson thum bang hong tung ta. Tua takteh amau i a ne chet lam hong gengen, hong gengen in ah, an huan ding bang mangngilh zezen mate. No, kei aw ka an huan ding ci-in ah. Kawl lukhu kawm liang khawng a mi gensia. Tuate pen bang a hiam cih leh kam kem zo lo, khuapi kulh a kiciang lo tawh kibang. Tua ahih manin ah thu um mite i Khanan gam sungah i do ding gal a nam ngana maw, a nam ngana kam kep zawh lohna. Tua in ah bang hong picingsak lo. Kam kem zo lote pen picing thei lo. Kam kem zo khiukheu a, a kul bek a paute pen a kammal in vang nei e. Beitei om. I kampauna pen thupi lo mahmah e, ute naute. Paunak a lian 18 a neu 20, 21 ah mi khat in ama kampauna hangin nuntakna ahi in, siatna ahi zongin a piangsak hi ci e. Thuman gen lo, teci pang lo, tate pawl zaw Paunak a lian 19 neu 5 ah maw. Hopi, a gukna ci ni guai, a gukna. A gukna pai ni. Hit. Hih huih lu maw, Hip mi i ci dia. Hip mite hih in ah bang gal a hiam cih leh natna gal. Natna gal. Natna i cih tak ciangin ah pumpi natna zong hi thei, lungsim natna zong hi thei. Na kampauna hangin mi khat pen natna a guan na hi ve. Mi a dingin thupha na gen kei a, mi a ne chet khat na genkhiatna pen nang mi khat lungsim a na sak ahi dia. Tua ahih manin ah hih Khanan gam sungah gal a gukna in ah natna, Late 91 tang 5na le tang 6na. Ei, zana leng thaltang, suna leng, zana lauhuaina le suna leng thaltangte mate. Ei, zana a vak khialkhian pul natna. A diakdiak in ah hih hun nunung sung bangah tu natna, natna khawng a tuamtuam hong pawi in ah, nidang a tua Covid khawng zong en i zak ngei lohpi e maw. A om ngei lo natna. A hiang Late 91 sungah bang ci, kalahna kul a gau. Kalahna cih takteh a hun zui a, a khet paw natna e. Tun tua i thuak natna khit ciang a thak khat om lo hiam mate. Ei, tua a thakte lakah a thak hong paipai lai ding e. A thak hong paipai lai ding. Zekhariah lian 14 sung bang en lehang amaute ding kim lai in ah a lei uh bui ding a cih khawng e. Tua amau tua khawng hong khah ding uh e, ni khat ni takteh. Lai Siangtho siamte na gen uh ciangin ah, tua hih theihna pen Russia ten nei hi ci ei tun. Gentehna in ah i pu i pate i guh khat amau la ding uh in tua pen, tua guh pan hong suziau ding, ama i suan le khak teng pen i omna munmun ah i kam i lei khawng buisuk ziau ding cih khawng e. Tua pilna Russia ten nei uh e. Daniel Lai Siangtho sungah Daniel mumangte ah, vompi in nak guh thum pet ci ven maw? Vompi in nak guh thum pet. Tun tua nak guh in ah Israel tawh, America tawh, England tawh, tua teng pen Russia ten a muhdah mahmah, Iran le Russia ten a muhdah mahmah uh ei ve. Tua nak guh thum pen, tua gam thum pen maw? Tua ciangah Pasian kammal pen hong tangtungtung, Nebuchadnezzar mang teng tangtung mang khin tun Daniel mang hong kipan ta e. Humpinelkai kha nih nei ding a, a khe nih tawh ding ding hi ci. England gam panin America hong kisat e, England te i tazi in ah humpinelkai hi ei. Tua takteh muvanlai kha nei ding, America te i tazi in ah muvanlai hi. Khe nih tawh ding ding cih khawng. America gam pen tawng America le miau America gam khe nih siksana a ding. Mate, tangtung mang khin e tun, tua Daniel mangte, sapi lite hong paipai ta e. Hun sawt nawn het lo ding hi, ute naute. Tua ahih manin hih hun nunung sungah hih banga hun a kibanga ngah ciat napi hang Pasian thusinna i neih khak khawng, Pasian a dingah i hun khenna hi lo hiam mate? Kum 30, kum 40 bang nungta khin hanga, a hianga Pasian thusinna i zat tawm mahmah lai sam hi ven. Sawmah khat pia dih ve vua. Sawmah khat pia ding hi leng i piak ding, i zat ding kilo zo pak nai het lo e. Tua ahih manin ah Peter masa a lian, zo dekdek hang ei guai, Peter masa a lian 2 a neu 24. Ei, tua i do gal pen natna gal hi ven maw? Natna gal i zawh theih nadingin Jesu in tuma kum 2000 lai-in ama liamma hangin eite in bang ngah hia? Damna ngah hi ve hang. Isaiah 53 sungah liamma le sannimna, hih in ah bang etsakna hiam cih leh mawhna le khelhna etsakna hi. Mawhna pen a kisannim hi in, mawhna pen kimu thei lo. I lungsim sungah i ngaihsut mawhna pen kimu thei lo. Ahi hang a liam pen kimu thei, tua pen na khelhna, na sep mawhna hi. Na mawhna le na khelhna. Natna i a boss kua hia? Mawhna om kei le natna om dia? Mawhna om kei le natna om dia? Om lo. Natna i a supervisor pen khelhna. Khelhna i a boss pen mawhna. Tua ahih manin ah tua khempeuh, i natna khempeuh Jesu liamma in hong damsak. Amen. Tua Topa khutbetna pen nei guai. Obi a sagihna. A sagihna. Jebus mite maw. Den in ah tawmcik gen hang ei guai hi maw. Jebus mite hih in ah hamsiatna etsakna hi. I kal sagihna Kanaan gam sunga gal nam sagihte sungah a tawpna penpen ahi, i do ding gal nam sagihte lakah a tawpna in Jebus minamte hi. Hihte pen zuausan e. Hihte pen amau ngian siam uh e. A thatang uh hat lo. Ahi hang a laizang Jerusalem khuasung, Judah gam sungah a laizang penpen ahi Jerusalem a uk hih minamte ahi ve. Na nuntakna pumpi ah maw, hamsiatna in a laizang hong uk hi ei. Na nuntakna sungah a laizang penpen hih Jebus minamte bangin ah na lungsim sungah Jesu sisan in ah suahtakna hong pia khin napi in, na suailan khat om in ah tua in ah, aw, ka pa'n zunkhum nei ahih teh kei zong ka neih loh phamawh inteh. E, ka pate khansi ahih teh kei zong pen khansi kha ning cih hamsiatna in hong zuizui lai e. Egypt gam sal, dawimangpa sal hihna pan nang suakta khin na hi ve, ahi hang na mai-ah San Tuipi in hong dal hi. Ute naute, tua Egypt galkapte in a nungah delh lai hi. Sal hihna pan suakta khin napi in ahi hang bangin delh lai? Egypt galkapte in delh lai hi. Pasian ta na suah khit tak ciangin zong hamsiatna in hong zui lai a, ahi hang tua hamsiatna a bei theih nadingin bang kisam hiam cih leh, a khi khat om a, tua in ah na kam panin na pulakna hi. Halleluiah! Halleluiah! Galati a lian 3 a neu 13 sim ni ei. A neu 13. Lai Siangtho in singkhuam tung. Halleluiah. Ute naute, thukham zuihlahna hangin i ngah ding, i thuak ding hamsiatna khempeuh Jesu in singkhuam tungah hong thuaksak. Tua ahih leh singgah nek khak ni-in Pasian in ah mihing bangci ta? Mihing hamsiat hi. Leitang hamsiat hi, gulpi hamsiat hi, numei hamsiat hi, na pasal hamsiat hi. Tua hamsiatna khempeuh bang pan hong kipan hiam cih leh singgah nek khakna hang hi. Hopih, singgah piahtana Pasian in koi tengah phisian? Singgah piahtana singkung tungah phisian. Amen. Eden huan a hamsiatna Calvary mual tungah singkhuam tungah phisian ahih manin tuni-in Jesu gumpa le honpa sanga na kam panin kei hamsiatna tawh kisai nawn lo hing. Ka pu ka paten tua a tua cih hangin kei tawh kisai nawn lo hing ci-in na kam pan na pulak ni, hamsiatna pan na suahtak ni hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah hih a tawpna gal in ah Jebus minamte hi. Hih Jebus minamte pen Jerusalem a khah nuam het lo, a laizanga Jerusalem a ukte ahih manin na nuntakna ah tengge chin, Kawlte pau leh na kineusakna, hamsiatna. Oh, ka pu ka pate uh hici ahih ciangin ko zong hici kha ning, ko zong a pilom kei ung, tua khempeuh hamsiatna hi. Tua ahih manin ah tua hamsiatna pen Jesu in singkhuam tungah hong zawhsak khin ahih manin nang tuni a kipan mi suakta nu hi teh. Amen. A nungah Egypt galkapten delh lai hi, ute naute. Egypt galkapte le Pharaoh mite pen San Tuipi in tai-in Mosi sungah kiphum hi ci e. Peter sungah hia? Mosi sungah kiphum hi ci. Mosi pen Jesu etsakna ahih manin ah, Israel minamte Mosi tawh a gal lam a kahkhiat mah bangin sihna panin ah Jesu tawh ei a thoto khawmte i hi a. Halleluiah. Hamsiatna a nungdelhte khempeuh San Tuipi in taimang khin ahih manin Jesu sihna ahi Calvary mual singkhuam tungah hamsiatna si khin, kithat khin ahih manin ah singgah piahtana singkhuam tungah aman hong phisiansak hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pia nei, ute naute. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite pen lametna neite hi hang. I zet a khiatna. I zet lamet, i zet i nuntakna ah lametna, lametna, lametna vive tawh nungta in ah, i zet in ah a zi ding ahi Rebekah a tun ding lamen den, lamen den tuni in ah Jesu in ah eite cik ciang hong ciah tam ci-in hong lamen den, hong lamen den. Halleluiah. I zet in a zi Rebekah a ciah tak ciangin ah a inn a tun ngak ahi a, lamkal a na dawn tuah ahi a. Lamkalah dawntuah hi, ute naute, tun mai-ah i tuah ding thu in bang a hiam cih leh laktohna ni hi. Pa inn tawntung tung nai lo ding, lamkal ahi mei tungah, van le lei kikal mei tungah, mopa ahi Jesu in ei hong dawntuah ding e. Halleluiah. A galmuh takteh, mopipa hong pai a galmuh takteh i zet in ah, a nu inn panin paikha in lamkalah na na dawntuah in ah, lamkalah a na dawntuah tak ciangin monu in a mai puan khuh hi ci. Tua ciangin ah, a zi Rebekah hong dawntuah in ah, hong lutpih in a nu inn dei sungah hong lutpih hi ci, ute naute. Jesu in van le lei kikal mei tungah hong dawntuah ding a, mopawi bawl ding hang a, tua takteh tawntung ahi nu inn dei sungah hong lutpih ding hi. Halleluiah. Solomon in ah, hun khat lai-ah a pa David a na kem den ahi, a pa David a it itna tawh a khoi ngiat ahi, Abishag ahi, Sunnem numeinu pen a pa itna tawh a kepna, itna a neihna Solomon in tel lua ahih manin ah, zi mel hoih mahmah 1000te tawh lungkim loin tua itna a neinu khuata ah va zongin, khuata ah zongin a paikhiat tak ciangin ah, khuapua ah kulh kongpi cingten amah mi mawkmawk sa in na na sat liam gawp in, ahi hang kei kumpi hing ci lo hi. Kiniamkhiat takin mi satliamna Solomon in hong thuak in ah, tua Abishag a khuaneu a, a sanggamten na na simmawh bawlin hun khat lai-a kumpi inn sungah a omsa ahi Abishag pen khuata ah a sanggamten lo kuankuansakin a cingona teng hong bei-in hong vom ngikngiak in ah hehpih huai takin hong om in, ahi zongin kumpipa ahi Solomon in a muh takteh Abishag a ban panin hong kai-in, ka nu inn dei sung ka tun dongin nang kong khah nawn kei ding hi ci. Halleluiah. Pasian in ei a lam pialpial dingin hong deih nawn lo a, Pa inn ahi tawntung inn i tun dongin lam pialsak nawn lo ding, i khut pan hong lenkip nuam hi. Halleluiah. Aman bang hong ci, Jerusalem nungakte aw, kei ka vom hangin ka ngaih bang hi. Mite in nang pen mawhnei nu hi, mawhnei pa hi hong ci hangin ah kuan hong it? Kuan ngaih bang hong sa? Jesu in ei ngaih bang hong sa veve. Halleluiah. Ka vom hangin, ka siat hangin Jesu in kei hong it hi. Halleluiah. Ka ginat loh hangin Jesu in kei hong it teitei hi. Hih nu in bang hong ci lai? Ka khete, ka khedapte suah khin hi lo ka hiam? Ute naute, lupna tung a kahtoh ding ciangin a khedap suah hi. A beisa hunin na khedap tawh na sikna zuphung saphungah nang pai kik nawn lo ding hi teh. Na siatna na khedap suah khin hi teh. Ka puante suah khin hi lo ka hiam, silh kik ding ka hi hiam? Siatna bawlna na puante hong suahkhiatsak in, na ginat lohna khempeuh Topa in hong suahkhiatsak in, silh kik nawn lo ding hi teh. Halleluiah. Isaac, Rebekah, inn lam zuanin hong pai takteh lamkalah na dawntuah hi. Ni khat ni takteh a sawt loin nang le kei Jesu in ah van le lei kikal mei tungah hong dawntuah ding a, amah tawh mopawi a bawlkhawm dingte hi hang. I vekpi in ah dingto ding hi hang. Ute naute, zanin ah Abraham upna gen hang mate. Tuni in Isaac ahi lametna gen hi hang. Lametna a neite hi hang. Eite pen a mawk nuntak dingte hi nawn lo a, lametna a neite hi hang. Tuni in na pasal hong kikhel theih nai loh hangin, a hoih ding, a kikhel dingin lamen in, na mitkha na bawl in. Na tate a ginat nai loh hangin, a gina ding Pasian nasem, Pasian mizat dingin na mitkha lamen in. Na u na nau sungah Pasian na it theih nai loh hangin, ni khat ni takteh Pasian a it khanggui hong suaksak ding cih lametna na nei in. Topa in i lametnate hong tangtungsak ding hun sawt nawn lo hi, ute naute. A um ngamte, a lamen ngamte Topa in thupha pia ziauziau hi. I mitte si ding hi hang, na lametna na pongphaw in. Bang lamet na hiam, na nuntakna ah Pasian zat ding na lamet leh zong tua bangin na ngaihsun in, na ngaihsutna na lungsim sungah na bawl in. Sangpi na tun nop a leh zong na tun nopna na lungsim sungah na ngaihsun inla na lamen in. Topan na nuntakna a sawt loin teci hong musak ngiat ding hi, ute naute. Halleluiah. Halleluiah, Topa. Kote in a kiphuksa singkung bangin dawimangpa in ka nuntakna uh hong phukin a selkik zo lo dingin hong bawl mah ta se leh Topa, nangmah in kote sungah lametna thak nong guan a, nangmah hangin sepnopna, nangmah hangin Topa Pasian lametna hong guan kikin, nangmah hangin gualzawhna hong pia na hih man na tungah lungdam ung. Piancil a lian 1 a neu 28 sungah hih theihna a kicingtakin thuneihna nong pia a, Topa Pasian, tua thuneihnate nangmah Jesu Gumpa le Honpa kong san uh a kipanin Eden hong kihongsakin, ka lungsim uh hong kihongsakin tua hih theihnate nong pia hi. Tuni-in Jesu aw, nangmah hangin mi gualzote ka hi uh hi. Hong it Jesu aw, nangmah hangin lametna lianpi a neite ka hi uh hi. Hong it Jesu aw, nangmah hangin mi thak ka hi uh hi. Hong it Jesu aw, nangmah hangin nuntakna thak a neite ka hi uh hi. Tuni-in hih mun panin na tate lametna le lianpi nei-in inn lam hong zuansak ngiat ta in. Sun thusin hun khempeuh nuamtakin nong zawhpihnate hang lungdam ko-in, ka neih lai uh hunte na khut sungah apin Jesu min suangin thu ngen ung, Topa Pasian aw. Amen. Amen.